Thank you. All right. Mal mi gɔaa kɛ thiaŋ, ɛn Gai Bul kä Naath News Network. Ɛn thiaŋni ban ruac kɛ thok Naath, kɛ thok nɛɛni diaal, kä topic dan jɛn ci nɛn nɔ ŋot ɛ duŋ Gambela, Ethiopia. Jɛn topic ban la thiaŋni kɔn diaal. Ram go̱r ben ber. Alo ben ruac thi̱n, whether ji̱n bar bä ben ben bi puɔ̱ny bi lat. I doubt it. Ci bi wuk kɛ wee la lat ŋuak. Ram mi ŋäc thuɔk. Bi ruac kɛ gek kɛ jɛn ta̱a̱ ci cak yɛ. Ɛn thiaŋni ban ruac kɛ insecurity te Gambel mi nɔŋ ko̱r ɛŋu. Ku ɛn duŋ Gambel nan, law dit dit law kɔr ɛ bɛrɛ. Kä ci mi pay tuɔɔk mi ca liŋ ci na yieth ca na attack a nyuak. Ci breaking news, free plan mi ci kɛn rialikä. Ɛn ko̱r ɛ nak kɔn ku tikɛ three coordinate attack ti ja kɔn attack kɛ. And then ji̱n mi kɛ bi raan ko̱r. Ci dee la wä kä social media bi wi̱i̱ ca nɛy nak. Kɛ nɛy den bä ko̱r ko wa yɛn wi̱i̱ kɛn yɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ nɔ bi kɛn attack dee wecdun. So cikɛ plan jɛ baaŋ kun nɛ ba bɛr wa attack. Ala wut duniɛn wä ko̱r ko ca Nuäär ca bɛ attack. Mi ca nɛ attack bɛr community, Anyuak community ca Nuäär ca attack kä Gambela, Ethiopia. And then ci ŋuɛni ci kɛn go̱r bi na yiith ko ci na ŋɔ. Ɛŋu kua na näk jɛ ma bɛr wa jɛ bɛ na näk. Wa na näk rɛy ga guaŋ jɛ ben guɔth mɛ ni kä downtown Gambela. Three coordinate attack ti ca na näk. Ŋäc kɔn ca mɛn ti cop baŋuan ca kɛ näk. Luaak Kuɔth pal kɛ. Kɛ nɛy ti ca kɛ identify näk kɛ bɛr. Kɛ bɛr bɛ tɔn cikɛ Murle. Ko duŋ kɛ Murle ni, and then dee ga naŋ kɛn. Thil gan mi ca naŋ. Ca mɛn ca kɛ näk. Ko jɛn culture Murle kɛnɛ Anyuak at the same time. Ko nɛy dee amɛ näk ni ciek women. Luaak Kuɔth mi pal na thin. Bi tuɔ̱ŋ mac. So la ya lɛt ram terrorist, ca ya lɛt kɛ ram non-terrorist community ca ya lɛt. Kɛ mi cɛ gui a kɛ mɛn, jɛ a kɛ gaat, a kɛ ni di. Thil ŋuan tɛ gua rɛn in piny. So jɛn ko̱r kɔn a tɛr kɔn gaat Nuɛr kɛ banɛ ko̱r tɛr kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Go̱r ni ji̱ ko̱r tin tekɛ mec. Ram mi di̱i̱t, mi ric muɔɔr, mi ric guur, gat mi tɔt mi kui̱ ŋu, tɛ ji̱ kɔŋ. How do you bury? Ci culture an thil yɛ. Nɔmɔ derɛ tuɔɔk ko̱r ni crossfire mi yieth naath kä city, and then derɛ tuɔɔk ko̱r dee ram mi di̱i̱t dee näk kɛ gat tɔt dee näk. But wä ba ciek Nuɛri wä nak bɛr kɛ la nak gaat kiɛn kɛ nak mɛn am tik disability. No, thilɛ rɔ Nuɛri. La yieth na rɛk diɛn ku duec kɛ na mac then jɔ ram mi ci mac wä jek yɔk cieŋ ram mi di̱i̱t cieŋ ram mi tɔt. So mac wä jek ku crossfire ku kɛ ni tɔn ni duec na mac tɔn ca dee ŋac dɔŋ tëë ni di̱t ta du rɛk kɛ gaat. So dee gui̱ni kɛ dee assume ni kɛ wu kɛ ŋuɛn ni tɛl ko̱r ku duec kɛ na mac nɛ kɛ na. So ba mac dhil luɔc kɛ. So jɛn wee la lɛl jɛ, ɛn mi tɛl kɛ ko̱r. Ɛn thiani bi na ruac kɛ more information ti nyuŋ wan ko̱r ni nyuŋ wan dɔŋ kɛn kɛ understand why three coordinate attack. Alo ca na attack kä diɔk. And then ɛn bɛr cikɛ na attack, and then cikɛ ben kä media ku ni nɛ ci Nuɛr nɛ näk. Law dhɔŋ kɛn mɛn ci kɛn a lat, law bi kɛn kulɛ kul Nuɛri. Kä lɛ dɛ kɛn ku jɛn ta terrorist community. Terrorist mi jɛ duɔ plan bɛ riŋ kä wuɔr kɛn ni ba bɛ go kɛ topic bɛ wiɛ kɛ fake tear, crocodile tear. Ca nɛ näk Nuɛri, ca nɛ näk Nuɛri kɛ nɛ di jiɛ. Bi Nuɛri cɛ ci kɛn guic ku sometime. Bɛ ra guic Nuɛri ci kɛn pɛl. Kɛ Nuɛri tëë kɛ dhiɛl la duɔr. Cɛŋ mi na näk, make sure ba kɔn understand before ba mac dɛ kɔn käp na wi̱i̱ yieth. So ci kɔn wee rup kɔn a pɛl piny. Cɛŋ guic kɔn ti kɔn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Alo ca ja lɛl kɛ rup la lɛl kɛ mɛth ku mi cɛ ben ku la ya jɛc kɛ banɛ ko̱r tɛr kiɛ ca ko̱r bɛ tɛr. Ba kɔn lat mɛth gɔaa ca rup. So tɔtɔ kɔn diaal jɛn kɔn biɛt ciɛ dɔŋ ci kɔn kɛ guic. Kɛn bɛr cikɛ wä kä social media ci Nuɛr nɛ nɛ all this ci kɛn kɛ ben kä top in kɛn ku nɛ refugee. La ku kɛn mɛn ci kɛn lat kɛ piny ca na ca kɛn a nɛk. Ni rɛy ga guaŋ cɛ ben kä downtown Gambela. So ci kɛn kɛ lat kɛn refugee, refugee in Nuɛri ti kɛn nɛ. La wä dhɔŋ kɛn mɛn ci kɛn lat. Ku ci kɛn coordinate kɛn diaal. All of them, they knew mi lɛ rɔɔdɛ kɛ lo wa ci na jiɛn wa Nuɛri nɛk. Ci kɛ nɛy den jiɛn wa Nuɛri nɛk den lätdɛ. Lätdɛ kɛn diaal, they knew it. Ku ci kɛn dee min lar, ci ba dee min lar ni mɛ ci nɛ lɛl. Thilɛ. So la ja jɛ in nhiam du dee go̱r gak gi̱ kiɛ bɛ cak gi̱ ni mɛ ji̱ lɛn mɛ. Wal in fact lɛ dee jɛn. So ni cia kuɛn thiek yɛn generation to generation di ta̱a̱ yɛn kui̱c yɛn di kui̱c. Only kɛ Nuɛr ti tekɛ Western Nuɛr kiɛ tekɛ Central Nuɛr ci bɛ däŋ a cu kɔn Lɔw. Cu kɔn ji̱ keny kɛ Lɔw kɛ ji̱ Fangak kɛ den ŋuɛn ji̱ Fangak nan kɛ mɛth Lɔw kɛ ji̱ keny kɔn ji̱ keny kɛ Lɔw. So tiɛk mi di lar kun nɛ kɛ kui̱ bär. No. Yieth kɔ kɛ every season kɔn yieth kɛ. So jɛn ŋäc kɔn culture in. Mi lat kɛ thuɔk kun nɛ what happened to Gambela. Bi kɔn cuŋ a yun nɛ ciɛ cɛp kɔn cɛp bɛ. Nɛ mɛ ca na näk kä rɛy gak guaŋ jɛ ben kä Gambel. Ɛ mi ca well coordinate. Ɛ kɛn bɛ kɛ Murleni. Ku cikɛ group bɛ ti jiɛn kä North America cikɛ wä kä Gambela. Lunydiɛn jɔk. Alo jɛn ci ko̱r ku lo̱r. Kä mɛ wäkɛ kɛ mission ku ci kɛn rɛl kɛ kɛn bɛr kɛnɛ Murleni ku nɛ bikɛ Nuɛr attack. Alo a very huge attack ku liŋ mɔ tɛn nɛ kɛ Juba, South Sudan. Thimɛ lat kɛ piny a ca ŋɛc. Dir duɔ lat kä ruaadu ni bɛr yɛn lat kä ruaadun bɛ ŋuaŋ ba ŋac ba lar ba tɛram tekɛ yɛ bɛ lar ni mɛ ci nɛ lat. Thilɛ mi tɛɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cäŋ yɛn community kɛ tɛɛk. Thilɛ mi tɛɛk anything mi lat kɛ mi wun a näk la jɔc. So ni mɔ ɛ mi ca rɛl kɛ well friend ku go̱r nu ba Nuääri bakɛ näk in gun nambɔr ci kɛn kɛɛt ku bakɛ joc. Go̱r kɛn weny ba Nuääri näk kɛ jɛ jɛn plan ci kɛ rɛl kɛ anyway ba Nuääri näk kɛ jɛ. Jɛn ci very plan kɛn Murleni kuak support regime ti kɛ Jub. Ɛ duɔl mɛ ca duɔl kɛl ca duɔl rɛy Murle ca duɔl rɛw de ca duɔl kɛ Pocala. Duɔl mɛ ca duɔl duɔl mɛ di̱i̱t loŋ kuur ni go̱o̱r kɛ ni wei lɛl jɛ ca go̱o̱r bɛr jɔɔy. So lɛl jɛ through Murle. Alo kɛ nhiam yɛn Murleni ku yɛn the one way ba ko tɛr kɛ jɛ ku ba naŋ cit kɛ yɛ wei yɛn a naŋ Nuɛri. Bia ko tɛr like this. And then jɛn wei kɛna lɛt gurun daŋ gurun dial tini. Mi kɔla ya na näk Murle, ca na näk Murle. Cik Murle ni kɛ rɔɔdiɛn ti bɛr thin. Ba ti kɛn go̱r bikɛ jɔɔc. Kɛn kulɛ tekɛ plan mi ku kɛ dup dial ba Nuɛr näk kɛ kɛ. Ku ti kɔn kɛ bɛr ti rɛy Nuɛr ti la jiɛn bi na kam direction gua̱a̱ ti gaak thin ti nyi ŋuan kɛn gua̱a̱ dɔŋ dak ŋuan ni thin ti tekɛ mɛc. So la din ni puɔ̱ny bɛr intelligent kɛ liw. And then yɔ bi Murleni kulɛ ben kɛ bɛr ca dee mi jek ku nɛnɛ ca ku ŋäc kɛn ba nanɛ ko̱r ci kɛn bɛ kɛ front line kɛn nanɛ loŋ ku lar kɛn mi wanɛ jek ko̱r wanɛ jek piny a nanɛ kɛn bɛ bɛc loŋ nɛ kɛn wanɛ attack kɛ yɛn nan yɛn mɛth. So nɔmɔ kɛn ti dial jar yɛlɛ kɛ kɛn bɛr kɛn Murle kuak support regime ti kɛ Juba kɛ wei ba Nuɛri disturb ku wa Nuɛri ci kɛn ko̱r mi thap thap go̱r lɛ kɛn man la put bikɛ puɔt lo̱k kɛn ba kɛ thap. Jɛn kut guic rɛy lɔ kɛ rɛy dan kɔn ji̱ kɛny ci nar borderline la thiek na ci na jiɛn bi jɛn kɛ Ethiopia bi jɛn kɛ South Sudan ci na tiɛ jɔk ku pana disturb Murle, I mean, Murle all the time. Ɛ Murle mi ci coordinate kɛ regime ti kɛ Juba. Kɛ Murle kɛ wur ne regime ci rɛl yɛn the problem kɛ South Sudan kɛ Nuɛri. Nuɛri cikɛ na mac yɛn bär ca mac kɛn kɛn Murle ca mac kɔn diɛn kan diɛn kɛn mac. So yɛn ba support ɛn way ba Nuɛri näk kɛ jɛ ba kɛ disturb ba kɛ ja kuiy. Bi government of South Sudan bɛ support. But government cɛ bi jɔɔc yɛn kɛ yɛn ɛ thɔp thap loŋ yɛn kɔn Nuɛri yɛn Murle yɛn ɛ go yɛn bär ba ca lɛn dun mac. Bär mat kɛl Murle ba support. Something ba rɛl kɛ ca bä ŋa̱c but by support directly. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ kɛn lath kɛ rɔ̱diɛn ti nak kɛ kɔn ni ciaŋ ku wee nak kɛ kɔn Murle di rac di a cari. Why Murle la ben ni ciaŋ every day, every day, every day, every day, every day? So in our intelligent community kɛ kɔn ɛ very poor. So wi̱c kɔn nɛy tin wi̱c ti kɛ Jubɛ dɔ̱ŋ bikɛ rɔ Nuɛr bikɛ ni gaŋ. While in fact kɛ nɛy tɔ̱ni cak ɣɔ̱ŋdiɛn moc kɛ yio̱w cikɛ bi wi̱c ni lat ran wi̱c ni latdɛ. Bi regime moc kɛ yio̱w bi jiɛn kɛ piny kɛ bä kɛ jak jak. So bä rɔ moc kɛ bä rɔ connect kɛ Murle kɛ piny kɛ Anyuak. And then ba lɔ attack ba ji̱ Kenya attack jɛn kɛ la guic tɛn ni ŋuan a näk ni jɛn a rɛw ni jɛn dhiec. Ca ɣɔk naŋ ca gaa naŋ. And then ca tec ca waŋ. Lɔ ca moc kɛ schedule i̱ ku nɛ mi ci nɛ rɛw kɛ kuer. And then yɔ bi na tekɛ niɛn kɛl and then yɔ bi nɛ nyɔ kuer. Nɔ so thuk duel i̱ lɔ ca moc kɛ tuɔ̱ŋ, thuk duel i̱ ji̱ Kenya ca moc kɛ tuɔ̱ŋ. Kä regime kuɛ na guic kɛ system diɛn kɛ technology. Kä kuɛ puɔ̱ni diaal, puɔ̱ni Nuääri tin te rɛy lɔɔkä kɛ rɛy ji̱ keny diaal ŋäc kɛnɛ. Sometime ba electricity kiɛ phone line kɛ rɛy lɔɔkä rɛy ji̱ keny ba shut down. Mi ci liŋ ci line jiɛk is all about ci kɛn go̱o̱p na communicate kɛ ko̱r ben pan Nuääri ba ka attack. That is the intelligence yuɔth kɛ regime ko bɛ Murlen kulɛ yuth kɛn bɛr ko ba Nuääri kulɛ näk, ba Nuääri näk, you know, ci kɛn go̱o̱r ba Nuääri joc. Ban nɛ kɛ thap bɛ ŋuaŋ bi ri tiec jɔk border, no, no. Bɛ kɔn cop guɔth mɛn yɔ ci rɔ bar bi na wä kɔɔr ba kɛ näk. Bi nɛ ŋuan bi wä bi na wä attack. Bi nɛ kiɛn bi nyɔk luny jɔk bi na wä attack. Kɛ ko̱r mi kui̱ kɔn la na ma la put bi ji̱n kula jiɛn jiɛn na kɛ border ji̱n wä la jɔk na ci a juny ni jɛn. Ku di guic dɔ̱ŋ ci juc dɔ̱ŋ cɛ tiec jɔk ku ya nɛ ya attack. Tha ya wee da näk ya wee näk piny bi nɛ tiec däär. That is the way la jɔk na. Ɛ jɛn way la jɔc kɛ naath. Kä jɛn way la regime ci car Murlen kä ro̱o̱diɛn kä ci car Bär kä ro̱o̱. Kuakä support system tekɛ South Sudan. Mi guic mec tin jäl kɛ Murleni. Dee yi ti nyuŋ wan kɛn a duec naath kɛ refugee ni PKM. So di kɛn jɛn kä thil connection a diɛn kɛ Khartoum. Mi ci regime tekɛ Juba dee kɛn jɛn kɛ caru. Mi dak dee Nuääri te ni Murleni kɛ dee ti nyuŋ wan jek kɛn kɛn ni. Ɛ regime tekɛ Juba moc kɛ mɔ. Ŋi̱i̱c jɛ David Yau Yau lɛt kɛ National Intelligence Department, lɛt kɛ military. So ɛ jɛ ram kuti diaal rialikä ɛn kualɛ youth ko bɛ Nuääri bɛ lɛt kɛ Nuääri indirectly. Ɛn walɛ mi ruac na kɛ jɛn kɛ topic mɛ kä Naath News Network. Dee lar bär thimɛ di yɛn tɛ ca dee ŋa̱c Nuääri. Ku cieŋ kɔn side by side ci kɔn ci nɛ kuɛn kɛ nyiɛkun aloŋ, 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 aloŋ. Ti ni kɛ gan nyiet ti kɛ Nuääri, but ti kɛ Anyuak bɛ lɛ ti ŋäc kɛn culture run. Gan nyiet kɛnɛ nyiɛkun ti ca kuɛn kɛ kɛnɛ mɛ Nuääri. Ŋäc kɛn information mi lat kɛ ku yɛn dhɔr ci mani, dhɔr ci mani diɛn. Thilɛ mi den ɛ kui̱c mi lät yɛn indirectly ca ŋäc kɔn Nuääri. Kɛl mi cɛ dee nyam. Di yɛn ɛ ŋa̱c wuni nɛ Nuääri nɛ kɛ bi lät kɛ kɛ. Bɛ dhil tiek Anyuak, nya Anyuak mi ca kuɛn, kä nya Anyuak ɛ Nuäär, but tëëkɛ bi lät Anyuak. So bɛ ŋic ɛn ta̱a̱ tekɛ kɔn. Nɔmɔ ciɛn dee kui̱c yɛn Anyuak community. Ci nɛ nyiɛkun kuɛn more than any tribe kä South Sudan. Ku kɔn thil ni boundary kɛ ɣöö bi la bi jäkni. Another yieth ni Nuäär kɛn yieth kɛ ro̱o̱diɛn kä bi kɛn kuɛn. And then nɛy den ci rɛ näk naath kɛn ci bi kuɛn, ci bi kuɛn tɔn di kuɛn kɛn nɛy den yɛn yieth mi thil ram cia rɛ näk kam ni kiɛn. Ti kudi nyara nu kuɛn. So that is a human nature. Ɣöö yieth na ti min rɔ bi na kuɛn nɛy tɔ. It's all about something happen bi na yieth. Run ba lat kɛ peace bi na loc kɛ mal. So ti ni kɛ bi lɛt Nuääri ti kɛ bi lɛt Anyuak mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ti ni kɛ lat Anyuak. So ɛn mi lɛt yɛn nɛ ŋi̱ny liŋ nɛ kɛ second. Ɛn mi lɛt yɛn nɛ ŋi̱ny nɛ kɛ second. Cäŋ thil ram ti thi̱n guɔth mɔ. Nɛn ti nɛ kɛ Anyuak bi lɛt ti tekɛ kɔ. They know the feeling of Anyuak, how they gonna do thing. They rana they lat. Ɛmɛ lɛt bɛ lat yɛn ɛnɛ. Cäŋ kɛ dee thi̱n. Ko yɛn same blood. Ɛn walɛ kä Naath News Network. Kä Naath News Network. I kɔn ga Nuääri diaal ti tekɛ social media ti tekɛ Nuäär land. Bɛr tekɛ ni bɛy bɛy. Cuɛŋ a nikɛ kɛn Murle regime Juba. They work so hard. Kɛn three area. Regime kä Juba. Ka Murle ka Anyuak. They work so hard kɛ way dee Nuääri dee kɛ harm to the teeth. And then dee kɛ disarm, I mean, kiɛ dee kɛ näk, kiɛ dee kɛ lɛl di ɛn way mi kun Nuääri jut kɛ ko̱r. A jɛn real, a jɛn ca real kɛ regime tekɛ Juba. Okay. So, ko̱r ji̱ tuɔɔk kä Gambel. Ɛ real, mi ca real kɛ te Anyuak ni thi̱n, kɛ Murleni, kɛ regime tekɛ Juba. So, ca la mi dan kɛ duɔl ca duɔl kɛ Pochalla. Somewhere, ci Pochalla kɛ ruaat gua̱th ni ŋuan na duɔl thi̱n mɛn rɛy Murle. Murleni ci kɛn a ɣer. Kɛ ɣöö ci bɛ rial yɛ kɛn ni kɔn banɛ yieth kɛ banɛ Nuɛr kap kɔr. Nuɛr tin lɔɔk tin kɛ ji̱ kɛn ci kɛn kɔn dee nya. Mi kɔr mat. Banɛ kɛ kap kɔr. And then ci Murleni na jiök, ci kɛ jiök ni yɛn bɛr, ci ni bi wä kɔr mɔ. Mi tin kɔr kɛ Nuɛr wiaa la yɛn. Kɔn bakɛ yieth Nuɛr kɛ duɔ̱ɔ̱p dam ni yieth kɛ. Ɣöö bin banɛ yɛ kap kɛɛl, banɛ mat kɛɛl kɔn Anyuak ni, yɛn Anyuak ni kɛ kɔn Murleni kap kɔn Nuɛr kɔr, dhɔr na ba bɛ däk. Ɛlɛn ŋuäni yɛn ti yɛn kɛ Ethiopia, kɔn thil ni Ethiopia. Dhɔra ba däk kɛ Nuɛri. Nuɛri kɛ mi cɛ ben ko̱r kɛn dhɔra destroy. Ci ni ko̱r in dee loŋ. Mi wa liŋ kɛn i̱ kɔr mat, that is the problem. Bi riɛk bi detect ni kä yɛn bä ni yɛn pɔ cal bi cop thin. Mu kɛn liŋ go̱o̱ri nɛ ci ca well, ci kɔn well coordinate ko ban yieth, ban ku Nuɛri kap, ko ban Lɔw kap, ko ji̱ Kɛny ko kɔn ji̱ Pan Gɔk. Liɛŋ diɛn kɛ la wä ci bɛr mat kɛnɛ Murle. Dhɔra ba destroy, and then sometime ci na bi luny jɔk. Kɛ ci kɔn ko Nuɛri bi lɔŋ. Ci nɛy ti thi̱n. Wiaa bi nɛy yiëth Nuɛri kɛ duk wec la nɛy yiëth kɛ nɛy yɛn wiaa yiëth kɛ wec la yɛn yiëth kɛ Nuɛri. So a jɛn kul guic ɛn ko̱r pay kap kä rɛy ŋa̱t kä Gambɛl pay yiëth kä Nuɛri dhun can ta ko̱r kap kä ti nyin ŋuan kɛn bär. A jɛn ko̱r ca plan. And then you can guic kun bi kɛn lat bä kɛ wec bi kɛn lat kɛ jɛ. Min kuan na la näk. Kɛ ɣöö na kɛ terrorist. And then cuk cu dhɔŋ ni media. Ku tëë process ku lat kɛ ni mɛ lat kɛn topic ni guul ti ɣöö nɛn ni lɛn issue kɛ refugee. Wal in fact yɛn ca ko̱r kap kɛ piny kɛn. Kuna kuan la confuse kɛn intelligent ipɛl kɛ. So ko̱r mɛ no̱o̱ŋ kɛn a nyuan kɛ rɔ̱diɛn. Thilɛ Murle mi ci ben. Ni di ci na näk rɛy Gaguaŋ cikɛ Murle ni ka Anyuak. Ku ca ciöt ca telephone kin ca jek ciöt kin nam ca lo jul dee thin kɛ Mot. Ciöt nyin ŋuan kä bɛr. Thilɛ Murle ni la cɔal kɛ ciöt mɔ. Thilɛ mi cɔal Mot kä Murle ci dee mi jek. Kɛ Anyuak community. Kä cikɛ dee mi la mɛn cäŋ kɛl ko kɛ the attitude in cirkɛ kɛ Murle ko kɛ terrorist. Thilɛ terrorist mi dee mi la nɛ ci nɛ duɔl la. Cäŋ ni cuk ni ki mɛ kɛ social media ci ni ruac kɛ ci di mi liŋ la wun nɛ guɛl kɛ kun nɛ bɛl kɛ rodiɛn mɛ mi jiɛ kɔn lɛt kä Nuɛri cɛ gɔaa thilɛ jɛ kä la kɔn duɔr ti kɔn a judgment. Luk kɔn mi jiɛ mɛ la nɛ tɔtɔ kɛ wut tekɛ cuɔ. Guici community mi ci guɛl lat kɛn ni min jiɛ kɛ yɛ mi gɔaa. At the same time mi gɔaa jɛn mi gɔaa ni kɛ terrorist. Ku ram kui̱c duerɛ ɛ terrorist. Ku terrorist ni ciaŋ mɛn jɛ car ni jiɛk jɛ car a jɛn ni gɔaa. Kä mi ti kä am sound minded ci rɔ pal piny bi guic la wä mi jiɛk lɔ. Ko̱r mɔ ci nööŋ a bɛr ca na näk rɛy Gaguaŋ. Cikɛ mɛn ba däk, I think mɛn ba ŋuan ca näk kɛn. Not Murle ka Anyuak. Cikɛ na näk kä ŋa̱t kä pa Anyuak. Cikɛ na näk kä Pul Dɛŋ. Cikɛ na näk Yieteŋ. Cikɛ na näk Gambɛla, kä downtown Gambɛla. Area nu Gambɛla, Gambɛla State. Downtown Gambɛla, cikɛ na mi näk thin. Kap Nuɛri ko̱r. Ɛ jab jab area da. Ko̱r ni na thin ben ni kɛn. Ku dan area Nuɛri ci na attack kä downtown Gambɛla. Yet ruac kɛ kä social media kuoth kɛ Nuɛri. I̱ ci Nuɛri na näk kɛ nɛ kiɛn kɛm na ko̱r. And then mi ti Nuɛri kɛ muɔth muɔth kä yieth na dee kɛ päl dee ca kɛ näk. Ko bi ni kɛn kä ben na ko̱r ci jiɛn Nuɛri ba bɛr kap ko̱r bɛr jiɛn bɛr bik Nuɛri kap ko̱r. And then mi ti na ti muɔth muɔth kä ca kɛ näk. Dee kɛ bɛl ni Nuɛri kiɛ dee kɛ bɛl rodiɛn. Mi kui̱ bär mi jiɛw. Ɛn wä ba ko̱r plan ko wa Nuɛri näk kui̱ yɛn bɛ yɛn a bɛ lɔ ba yɛn näk kɛ ko̱r. And then how do you wee in Nuɛri ci na näk? Ɛŋu ca thiec ni decision du ni jiɛk ma terrorist decision ko bi ni jiɛn ba Nuɛri wä näk piny. Kui̱ ci result ko ci na wi̱i̱ yieth ko̱r kɛ ni ti cien ka attack. Mɛk yɛn Nuɛri kɛ ko̱r. Do you think that gɔaa? Kui̱ ri wi̱i̱ kä social media in Nuɛri na näk ti mɛn nyɔŋ ŋuan la rɛc my friend kä social media kɛ na attack kɛ wee coni kɛ ga̱a̱c bol jɛ nɛ yam mi jiɛk Nuɛri mi jiɛk jɛn ba bɛ thuk. Ciɛ lar ba bɛ thuk bɛ lar yɛn ba yɛ thuk. Lar yɛn ba wiɛ ko ram kɛp Nuɛr ko̱r. That's the problem. How do you Nuɛr mi cɛ kap ko̱r jo̱o̱c ji̱ mi ci Nuɛr kap ko̱r dee kul guri di. Mi yiɛ ra ba gak yɛn bɛ. Anytime cia Nuɛr kap ko̱r la wiɛ ni yɛn Nuɛr ci yɛn lɔŋ. Nuɛr ca kap ko̱r. A lek ŋuɛn Nuɛr ci yɛ kap ko̱r mi cia Nuɛr kap ko̱r cɛ rial. Ci mɛ bɛ ben lar mɛ dan kɛ la 24 years ago. Kɛn ci mat kɛ tha̱a̱ŋ Nuɛr tɔt mɛ ci ca lar kap ko̱r lar ca kap ko̱r bɛ tëë di. Kɛn gaat ber tëë kual kulɛ tëë kual pith kɛ cak ɣɔk Nuɛri. Wukɛ kä lar kɛ dee kɛ cop dee kɛ loc jɔk. Lueek kɛ manikiɛn gua̱nikiɛn ca Nuɛɛri kap kɛ ko̱ yɛn gaat tin piɛth kɛ yɛ ca gɔɔk Nuɛɛri. Ŋu yɛn kɛ lar nɔmɔ, kap yɛn Nuɛɛri ko̱r kä lar. Kä nɛy mɛ ɣɔn. Muc ram bi survive. Cɛ bi loc ko̱r Nuɛɛri. Nuɛɛri cakɛ kap kɛ ko̱r. Ko̱r Nuɛɛri kep kɛ na ko̱r joc kɛ na. Mi cia kap ko̱r bia bikɛ thuk ni yɛ kä bikɛ luny jɔk. Kä bikɛ ben gua bi na thin bikɛ ni guut. Mi cɛ dɔ̱ŋ mi lar tëë ni. Ba mi ji̱ kɛn kɛ ko̱r lar cɛ bi loc ko̱r Nuɛɛri. Tha̱a̱ŋ yɛn cɛ mi̱eŋ ni kɛ lo̱k kɛn ruac ko̱r ca ni ŋuan ca thuk kɛ. Lar dee kap ko̱r. Mi cɛ wä kɛ jɔkdiɛn kä kɛn duec kɛn mac piny kä ca jiec kɛn cuŋ kɛn cua kɛ thuk. Am ji̱ lɛny. Cɛ bi luny ko̱r Nuɛɛri mɛ bi li̱w. Kɛ wä tin decision dun ɛ decision terrorist. Mi jiääk mi ca dee lar ram mi tekɛ brain. I̱ kap kɛ Nuɛɛri ko̱r kä larɛ. I̱ jɛn yɛn kɛ tha̱a̱ŋ Nuɛɛri dɔ̱ŋ bia Nuɛɛri joc. Jɛn ɣöö ti gua̱l a naŋ thi̱n. Car terrorist. Yɔ cɛ ku jiääk yɔ bi ku lɔ bɛl ram cɛ te kap ko̱r kɛ jɛn car mi jiääk kɛ wee kä nɛy ti nyi ŋuan ti ŋäc ko̱r ca ko̱r yɛn luaŋ ti cɔal Nuɛɛri. Cɛ path nɔmɔ. Wanɛ kä puɔ̱nyɛ mɛ. Wanɛ kä puɔ̱nyɛ mɛ wee kɛ bär kä media. I̱ Nuɛɛri tekɛ ni. Ka cieŋ gua̱a̱r. Kac bɛ kul, kac da, ba do̱r dap kɛ kac. Bɛ li̱w, bɛ do̱r ben kɛ kac. Bɛ nyɔk li̱w. Bia thuɔ̱k min lar i̱ nɛy. Yɛn bɛ bia thuɔ̱k bia mi lar, bia lar i̱ nɛy. Puɔ̱ny thuk kɛ ɣöö bɛ raan ba thuɔ̱k lar kanɛ mi liŋ. Thuɔ̱k bia kɔn lar i̱ nɛy, bi yɛn duer run admit ni mɛ duera. Mi la nath te cuɔ̱ɔ̱ŋ a jɛ mi tëëk Kuoth bɛ yɛ bi lɛth ku cia thuɔ̱k cia lar. Mi ji̱ mi jiääk lar, mi la̱t kä kɔn Nuɛɛri. Bi wä ɛ duer. Which mean ji̱ thuɔ̱k ci lar. Ɛ bi lɛth in kä Kuoth. Derɛ do̱run, derɛ bi lɛth ku ŋäc yɛn duerun, ŋäc yɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdun. Thilɛ one particular human being, thil ram tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. I mean, thil ram mi la, I mean, thil ram ŋäc ti diaal, kiɛ thil ram dee cieŋ thil duer. Thil, ca yɛ dee dap ala gat mi tɔt, i̱ bi di̱t i̱ bi dɔŋ thil i̱ duer. Ɛ thil kɛl mi ci dui̱r, thil i̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Any human being tekɛ mistake mi la lätdɛ. But I'm tekɛ, I'm sound minded. I'm tekɛ democracy principle. Kä bi lätdɛ. And then la duer la admit. That is our nature kɔn Nuɛɛri. La nɛy duer, mi ci nɛy, mi ti nɛy kɛ duer. Kam nɛy ko̱r cäŋ däär mi kui̱ nɛy ɣöö ko̱r ci nɛy plan, bi nɛy yiëë nɛy tɔ, bakɛ yio̱k moc rɔ kɛ mec, ran rɔ dun kä we are coming. Nɛy ɛmɛ la lät yɛn bär. And then la pun yɛn, ca ji̱ Nuɛɛri Sudan ben, ca nɛy bi thuk, yɛn ruac kɛ federal government of Ethiopia. La ku yɛn Nuɛɛri la gɔn kɛ federal government. Ci mɛ yɛn ku lat kɛ Gambel. I̱ dɔŋ i̱ federal government bɛ Nuɛɛri näk kɛ free plan ca rɛl kɛ bia Nuɛɛri genocide kɛ yɛn criminal terrorist. Thilɛ federal government mi ci Nuɛɛri yɔ̱a̱n mac. Kɛn gaat Nuɛɛri tëë kɔn tëë kɛn wä kä Itaŋ, wä kä Gambel kɛ ciokiɛn. Cikɛ duɔl kɛ federal healthcare. Full court kä. Big number. Ni mɛ healthcare dee kɔn kɛ yɛn mac. Dee kɛ ko̱o̱m Nuɛɛri right now. Dee ben federal government kɛ la wä dee ni air force Ethiopia jɛn dee luɔŋ, jɛn dee luɔŋ. Ca ground force jɛn dee luɔŋ. Dee na ŋuɔt ko̱o̱r mɛ ta̱a̱ Gambel mi ca jiäkni jɛ Nuäär ji̱ kɛc kɛ yi̱th kɛ mɛ kɛl kiɛ. Ethiopia da te problem di. Ko ji̱, ko thil mi naŋ, thil connection kɛ White Army kä Gambel. Thil, I mean, thil problem. Ko ko̱r a tɛth yɛ kɛ cäŋ dee. Ma free plan bi nɛ ben kɛ bulu. Lep yɛn ni kiɛ bar yɛ run ŋuɔt wun ɛ kɔɔr. Ɛn cia ni ku lep ku yɛn kɔɔr kun ɛ lɛ go̱r puɔ̱ny. This is how we fight the war. Ɛŋɛ yɛn. Yet cia learn. Ci kɔn te intermarry mi di̱i̱t lo̱ŋ ca nyiee kun kuɛn ɛlɔ̱ŋ. Yet cia learn. Bia duer ku la̱t i̱ yɔɔ yi Nuäär ni mi lɛl kɛ mi lät yɛn nɛ. Cäŋ ram kɛl, single person, ɛ ciek kiɛ wut mi dee lar i̱ gaat mi a duer in gaat Nuäär tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cäŋ ca kɔn mac ɛ Nuääri ɛn mi lät kɔn gac kɔn an nɛ. Nɛk mɛ cɛ na bi cɛ kɔn bi luɔk. Bi yɔt ikä. Ci puɔn ben. An bi yɔt ikä, takä show, takä live video. Bi yɔt ikä. Okay, hold on. nɛy ri dee nuɔrä. Cä ba ɣä mal cäŋ nath. Dee nɛy ri dee nuɔrä. Cä ba ɣä mal cäŋ nath. Cä ba ɣä mal cäŋ nuɔr. Thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi dee tuɔɔk. Cä ba ɣä mal cäŋ nuɔr. Thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi dee tuɔɔk. Bɛn ŋɔ nyɛr puɔl ɣä bol kɔ. Thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi dee tuɔɔk. Yaŋ ɛ cieŋ ɛ puɔt kɔ a duɔɔk. Thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi dee tuɔɔk. Nuɔr nuɔr kɔ mar nuɔr. Yaŋ ni yaŋ. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ. Tak duny ma nyaŋ kɛ ja̱ny jiɛ. Nuɔr nuɔr kɔ mar nuɔr. Yaŋ ni yaŋ nuɔr. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ. Tak duny ma nyaŋ kɛ ja̱ny jiɛ. Nuɔr nuɔr kɔ mar nuɔr. Yaŋ ni. Ji̱n wi̱i̱ maar kä nuɔ̱ɔ̱ri mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ bi lɔc ju tɛɛl ni ciaŋ. Kɛn na ciaŋ la naŋ na tɛk mi do̱raar. Ji̱n wi̱i̱ maar kä nuɔ̱ɔ̱ri mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ bi lɔc ju tɛɛl ni ciaŋ. Kɛn na ciaŋ la naŋ na tɛk mi do̱raar. Tekɛ nhök mi naŋ ni na tekä kɛn a buɔ̱m mi gaŋ ni na cäŋ nuäär cäŋ cia dual ma yɛn. Tekɛ nhök mi naŋ ni na tekä kɛn a buɔ̱m mi gaŋ ni na cäŋ nuäär cäŋ cia da̱k ma yɛn. Nuäär nuäär wä marä nuäär cäŋ ni ciaŋ nuäär. Nuäär nuäär wä marä nuäär cäŋ ni ciaŋ nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak duny ma nyaŋ kɛ ja̱ny jiɛ. Warɛ nuäär wä marɛ nuäär, cieŋ ni ciaŋ nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak duny ma nyaŋ kɛ ja̱ny jiɛ. Warɛ nuäär wä marɛ nuäär, cieŋ ni. Wi̱i̱ ben mi rɔɔdu pal piny, mi wi̱i̱ ŋɛny bi yiëëdu mal jiɛɛn, tak ɔ mäc ni gaŋ wä cieŋ nuäär. Wi̱i̱ ben bi rɔɔdu pal piny mi wi̱i̱ ŋɛny bi. Tëëkɛ ram mi cɛlɛ yɔt ikä. Kɔn mi lat kɛ puɔ̱ny cuŋ kä kun nɛ kiɛ ŋut tuɔɔk duɔɔrɔ mi tuɔɔk Gambɛl. Ci dee jɛ gua̱rdiɛn mi ci tuɔɔk bär. Tuɔɔk bär. But thilɛ bär mi bi lar kɛ ɣöö ni mɛ duer ran kɛ ɣöö jɛn culture yɛn jɛn bɛ lɛ diɛn dee min jɔc a tɛny cäŋ kɛny ni cäŋ ni dhɔr yɛn guam cäŋ yɛ ti mi pɛn ci cäŋ ti kɛn lɔ thilɛ cäŋ kɛn duɔ jay mi jɔc a tɛny mi very something visible. Dee kɛ ruac kɛ social media kuoth kɛ nuɛri kɛ kɛn tuɔɔk ko̱o̱t tɔni. Ɛŋu ci nuɛri ruac kɛ ɣöö nɛ ci ben a näk ɣöö nɛ ci ben a näk. Ŋa̱c nɔ cikɛ ben kɛ ko̱r ko̱r cikɛ ben kɛ ko̱r and then bakɛ dhil guɔ̱r kɛ ko̱r. Kɛ ko̱r tuuk yɛn min go̱o̱r yɛn nɛ cia bi luɔ̱ŋ kɛ ko̱r. Mi tëëk mi go̱o̱r yɛn mi gɔɔ yɛn nuɛri kɛ jɛ cia bi luɔ̱ŋ kɛ ko̱r gɔaa ni wä bia wä court of the law. Ethiopia ɛ government tëëkɛ constitution tëëkɛ judge. Mi cia Gambɛl guic ala wä thil ɛ judge. And then ti yɛn wä kɛ federal government Addis Ababa kɛ somewhere wä ti federal government judge thin. Ti dial a ri luk. Ni yi di minority ni mi tëëk mi lät yɛn guic ca yɛ mac kɛ jɛ nuɛri. Di yɛn lat kɛ ruac cia lat kɛ ko̱r ku cɛ bi gɔaa kɛ yɛ ko̱r di ŋuɛn ruac. Ku ŋuɔ̱t sometime la ran moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi cɛ jɔɔc kɛ la tin kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Dee yɛ moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä mi cɛ jɔɔc kɛ tin wɛr kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. And then tin wɛr kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi ca lar federal judge, that's it. Ci ruac thuɔ̱k. Mi tiɛ mi diɛn la dee dɛp dɛp then i̱ yɛn. Mi ca lar federal judge. Right now kɛ law wec Ethiopia tɛ constitution. Ca ŋuɔ̱t guur ku kɛ yɛn terrorist. Thil ŋuɔ̱t Ethiopia go̱o̱r yɛn yɛn guɔ̱ɔ̱r. Mɛn go̱o̱r yɛn. Mi ti lɔcdun mi ti kä brain dun jɛn ba la lɛt. Ɛn yɛn a näk governor kun tin wec Gambɛl kiɛ biakä joc. Ciɛn a guan näk kɛ kuk yɛn mi cɛ go̱r. Kɛ jiök yɛ ŋuɔ̱t la lɛl kɛn nɛ ɛ ci mat kɛ gɛl mi kuar. Bum yɛn a näk. Ɛn ni governor kun ti la riŋ ti yɛn ka yɛn go̱r biakä näk ku Wi̱dun ciɛ go̱r ku wi̱dun wi̱c bay lɛ ni bɛ na jiɔn bɛ moc riɛk kä bɛ na bɛ kɔn moc riɛk cɛn a go̱r ɛ ya i̱ kɔk gɛl gɛl i̱ kɔk kɛ i̱ kɔk yio̱w. Yap na du kum cot jɔk kikɛ puɔt kä Ethiopia ko yɛn a dian nɛk yɛn cia mat kikɛ mat kɛ buny. Thilɛ government mɛ ŋä yɛn. Wi̱dun tin terrorism tin la wä yɛn terrorist ti go̱r yɛn bia na näk yɛn go̱r yɛn ba buny näk bia nuɔrɛ näk ɛn ran bia näk. Kä lɛn ɛ lɛn Gambela Ethiopia ɛ lɛn ɛn ɛ diaal ba yɛn ŋu go̱r yɛn go̱r yɛn ŋu mɛn go̱r yɛn ciɛ clear. Kɛ ɣöö mɛn go̱r yɛn ciɛ clear kɛ yɛn terrorist. Ba yɛn lath kä jɛn the same ɛ kɛɛt go̱r kä rɔ jɛn ba yɛn lath thin ro̱ŋ yɛn thin. Ɛ cup thɛ gua̱w yɛn thin kɛ yɛn terrorist. Yɛn ɛ cɛp ni mi ca dee cɛp ɛn a wun ni ɛn fail terrorist coordinate attack ɛn lɛt yɛn ɛ ca plan ku bia rɛ mat kɛ Murleni. Ci Murleni cɛ ci kɛn yɛ ɣer ɛn cia ben cia na ben näk. And then lɛn bi lɛm ku yɛn bi lɛm ni nuɔri kɛ your own mistake. Bia Nuer community bin blame kɛ your own mistake kɛ yɛn tuɔ kɔtɔn. Kar yɛn cɛ la human being. Tam kɛm den car kɛ bɛ na jiön mɛ rɔ yɛn cɛ ra luäk. Dul yɛn dul. Biɛn tutin pat kɛ mi bi yɛn näk runi mi gɔaa. Thil yɛ judgment. Ru nɛ mɛ kan mɛ kɔn mɔ yɛ riɛk. Ci ran a lar kɛ yɛ nɛ mɛ cɛ dee kɛn dee wä jɛ nɛ mɛ rɔ. Mu kɔn wä jɛ bɛ kɔn mɔ yɛ riɛk kɛ wä nɛ kɛ wä nɛ mɛ nɔ. Bi na disagree kä meeting. Cä mi nɔ thilɛ unity disagreement wä nɛ mi jiɛk. Bi nɛ ti judgment bi kɛ la nɛ mi ci na dee wä cɛn bä ri jɛ kɛ cɛn bɛ agree. Bi meeting bɛ adjourn bala schedule cɛn nɔ diɛn. Disagreement is all about community mi tëëkɛ democracy system. Bɛ tekɛ lam mi la mi jiɛk ba jiön mɛ rɔŋ ni dhɔriɛn ni cuak dun ni guur ni dämuɔr bi jiön mɛ rɔŋ. Thil yɛ kä bi lɛ dun. Yɛn plan ko bia Nuɛr näk, bia Nuɛr näk. Nuɛr ni ŋuan cɔk näk. Nɔmɔ run cɛ rɔ rep ko näk yɛn Nuɛri. Ci Nuɛri rin bar ko nɛ näk kɛ bɛr. Ci Nuɛri kuiy ko näk kɛ bɛr. La dhik ni, dhik ni. You don't even know that system dhɔra kä bi lɛ da gua̱a̱ ca Nuɛr näk thin. Jɛn gua̱a̱ ba ɣöth kä ŋak ca kuny gua̱a̱th mɛ wi̱c ba cɔl ciötdɛ. Ti ku thuŋ ɛn kɛ li̱w 200 year ŋak ca kuny gua̱a̱th bä yɛ la wä tek. Nɛmɔ cia dee lɛn kä Nuɛri cieŋ kɔn side by side. Mi guic in Gambel dan 30% kɛ bɛlɛt Anyuak tin Nuɛr dial te Gambel. Ca kuɔn nyal kɛ long time nyɛr bär. Ɛmɛ di in ciaŋ gɔaa bä. Mi guic in wun ɛ ti in mɛ lɛn dun ti lɛn dun nɛ kan. Dee ŋuan ni yɛn dhen bia na bi lɛ kuɛn ni yɛn. How dee kuɛn ni yɛn kɛ lɛn dun mi ŋuan ni yɛn? Mi lɛn dun. Mi nɛ dial kɛ jal cɔl yɛn refugee. Yes, kɛ refugee bi yɛn lɛ la nɛ kun kɔ ci bi loc jɔk kɛ go̱r yɛn nɛ yi ŋuan. Kɔn ti Nuɛr ci nɛ na ɣer. Mɛ ram ti disability ya ɣer. Mɛ ram la ɛm cɛ guic kualɛ jɛ lɛ ciok kɛl. Tëëkɛ juey ca jiök ya go̱r. Bɛ nyuur kɔn juey yɛ duŋ nɛn diaal. Tham ɣer kɛ jɛ dɔŋ wala tëë thilɛ. Ram mi na näŋ wala luny jɔk bä wala nɛ gari in kua näŋ nɛ ca näk a wä nyuuri in kui̱ mɛ näk na. Kɔn ti nɛ kɛ judgment. Human being ba cieŋ agɔaa. Ba cieŋ agɔaa. Ɛ nɛy bi bar lar ni mɛ duera. Gambel lɛ puɔ̱nydɛ kɛ gua̱a̱th bi kuɛn yɛn. I don't think bia cieŋ thin. Ba kɔn diw ni tëk bɛr kɔn cieŋ kui̱ rɛ kui̱ mɛ bi yɛn Nuɛri a lar yɛ. Bi yɛn Nuɛri a lar yɛ bi ruac lar ni bɛ wä lɔcdun lo̱k yɛn bɛ ŋuaŋ bi yɛn a ŋa̱c bi cɛ ŋa̱c yɛn a thar yɛ. So cu cieŋ geth geth lo̱k Nuɛri nɛk Nuɛri luc Nuɛri muc rɔ riɛk. Kini pany du kini nɛ ni Nuɛri thin ni thin ca cieŋ ni tekɛ ɣɔk tekɛ mɛc. Bikɛ tekɛ bɛl very soon. I hope ci mi ya thuŋ tuɔɔk wun nɛ bikɛ ni kɛ federal government, federal ci approve ku bakɛ muc kɛ bɛl. And then bikɛ kɛ bɛl ni president kɛ Gambel. So jɛ ku thuŋ rɔl jɛ ku thuŋ dhɔn Nuɛr. Tim ŋäc yɛn thin. Cua rɔ yɛ Nuɛr tekɛ pany du kɛ refugee kɛ thit dhɛni. Than yɛn bikɛ 1989, 87, 86 kɛ during Sudan war. They were born in Pinyudo. Kɛ thit dhɛni kɛ Pinyudo wukɛ ni. Dapɛ kɛ Pinyudo. Dee kolo wuni. Ce̱tkɛ bɛr den dapɛ kɛ US, gaat bɛr dapɛ US kɛ te Australia. Bikɛ loc jɔk. Bakɛ kik liŋ liŋ. Yɛn thil, ci yɛn cɛr kɛ ŋiɛth, thil yɛ ŋiɛth, mɛn yɛn cɛr yɛ. Pinyudo ba moc kɛ bɛl. Nuɛ te Pinyudo lɛn dan lɛn diɛn, ca lɛn diɛn. Cikɛ rɛ bi ji̱n ɔmɔ. Don't waste your time. Kɛ thit dhɛni kɛ Ethiopia. Ba moc nɛ kɛ bɛlɛ. Something is working right now. Moc kɛ bɛlɛ. kɛ citizen ɛ ciëndiɛn. Lat ni ɛ luee ba kɛn lɛ la city, maybe ca bi cɔl piny ba cɔl cɔl diɛn. Maybe ba cɔl New Land two kiɛ ci Nuɛr ben. Ɛn ni ɛm go̱r kɛn bi kɛn cɔl yɛ. So why yɛ ram moc riɛk? So Gambela kɛ next 15, 20 years ca bi cieŋ thin. Ba kɔn diɛn dɔ̱ŋ yɛn tekɛ about 1 to 2% in term of population. Ba wä lɔcdun. Kul gɔaa ni wä nɛ cua Nuɛr näk, cua Nuɛr lo̱k. Ku bi yɛn kul tekɛ big population. But mo yɛn Nuɛri lo̱k kä näk yɛn buny kä näk yɛn Nuɛri. Gambel nɛ di bi pay kɛ kɛ wut nɛ bi ba wi̱ny mi gɔaa. Kɛ wut nɛ ca bi kan ŋa̱t Highlander kɛ Nuɛri. Cikɛ yɛn. Kɛ yɛn ta kok yɛn lɛnun buny. Kɛ tiɛlun kɛ Nuɛri. Lɛnun kui̱dun kɛ wec ciam kɛ kɛn mɛ lɛnda. Nɛ mɛ ŋɔm Anyuak. Ci ŋɔm Nuɛr. Thin Nuɛr ni gonɛ thin yɛn kok buny yo tɔt. Thuk buny, thuk buny. Kilil, kilil bär kɛn Nuɛri. Ci duŋ Highlander. Ɛ guan wä ba bi ji̱ lɛn kɛ bi kɛn kan bi kɛn däk rodiɛn bär kɛn Nuɛri ci lɛn Highlander. Run bä kɛ law, state law, Ethiopian constitution. Ŋut ba kɛ joc ku ci lɛn din Highlander. Mi yan ben ci kɛn lɛn bi kɛn kɔŋ bi no bi cɛn kiɛ kɔk wa yo lo ni yo yo. Ni lɛn bär ba la ga Nuɛri tekɛ kɛ kilil. Nope. Yo ni ba jo Highlander ci lɛn du. Bi take your money back. Ba kam yo. Ba pɛl ni mɛ lɛn jik. Future generation lɛn. Ka lan wä nɛ itek bär idhɔr kui̱ bär kɛ kui̱ Nuɛr. Ɛ lɛn nɛ ni car duŋ bär kɛ Nuɛr at the same time. Bia wä lɛ lar kä nyin ni nyaŋ kä somewhere bia wä lɛ thin. Tam pen yɛ lɛn Ethiopia. Nuɛr bi wä lɛ anywhere kä jɔr kä gɔk. Bik wä mɛn tiɛ nam kui̱ mi kä South Sudan bik wä lɛ thin kɛ tɛc ko South Sudan ko lɛn tin wä thin kui̱ mi. Ŋut bial wi̱c muɔ̱n jɛ rɔɔdɛ cieny ŋut yɛn cia ben kä wɛth ŋut yɛn cɛr yɛn kɛ cɛr criminal. Yɛn la ni mi jiɛɛkä coni kun mɛn a gui̱th sometimes a liw ɛn tɛn wi̱dɛ. Thil mi ben yɛ luɔk kɛ kɛl bi kuɛn number one. So nɛ mɛn ci ko̱r ci tuɔɔk kä Gambela. A failed terrorist coordinated attack by Anyuak and Murle. Kiɛ the failed terrorist coordinated attack by Anyuak and Murle has failed in Gambela. Anyuak on social media scapegoating without shame. All right? Could all talk show, talk show ni kun diaal. Ɛn tɛn wi̱dɛ ram mi liŋ thok bɛl kiɛ la kula diɛn thani la liŋ thok liŋ. Sometime ɛn tɛn wi̱dɛ. It's so damaging. You damage yourself. Nuɛri mi la kɛn a bar kɛ kueth ni yɛn ɛ kueth mi dit kueth Nuɛri ŋu Nuɛri tɛn nɛ Nuɛri tɛn nɛ kueth kur kɛ kɔn ni dɔlɔ kɛ sometime kui̱ ni kɛ fun. It's all about funny. Kuth ɛn kun a hurt thin kuth lɛ can yieth. Ca mi naŋ duel bal ko ja yi kueth. Ci bi liŋ ko ja yi kueth. That's a language of terrorists. Ci language ram mi normal. I'm a sound minded. Kɔn dee gaŋ ni nɛ kä social media kueth nɛ bɛr ko ben yɛn cia Nuɛrɛ attack. Where in the world bi wä gaŋ ni yɛn kä ben yɛn kɛ piny jɛn a bi luc ko jɛn bi lɛɛdun bi lɛɛd mi jiɛɛk mi la nhɔk ni nɛŋ naath ni lɛ thil. Wä ni thil car mi jiɛɛk kɛn mi gua kui̱ yɛn dɛk diɛn wä ca wä dee mɛn nɛ ti luak Kuɔth, luak Kuɔth gua pal kɛ. Tëëkɛ ben ca bi näk Nuɛri mɛn gaat ti pal luak Kuɔth. Dee la. So alo wee cia rɔ mat kɛ Murle jɛ fail. Murle ni yɛ ɣer. Ɛn tamɛ waŋ lɔcdun waŋ cia kulɛ go̱r plan ko ba Nuɛri connect. Ba Nuɛri gɔn kɛ federal government bi yieth kɛ federal government. Naŋ ni kɛ jɛn plan lɛ diɛn mɛ ci Murle ni lo̱k. Yɛn naŋ ni kɛ la Murle ni kui̱ mi. Banɛ kɛ nɛk kui̱c ɛmɛ. And then yɔ bikɛ ben kɛ ko̱r, ben yɛn ko̱r yɔ bikɛ yieth ma kɛl kia. So yɛn guɔm banɛ Nuɛri jek. Ba yɔ nɛk ɛ federal government. Jɛn plan lɛ diɛn yɛn bɛ. Cukul te din ɛn ma kɛl kia yɛn Nuɛri yɔn may. Ca ŋa̱c ni ta̱a̱ dun mɛn ma kɛl kia ca ŋa̱c island ca ŋa̱c kɛn. Kɛ wä yɛn ɛ di jiɛk. Ku nɛk yɛn buny, nɛk yɛn Nuɛri. Yɛn thilɛ yɛ. Ɛŋa di yɛ kɔ luɔk ko̱r mi ku yɛn Nuɛri näk mi yieth yɛn kɛ Highlander ca yɛ näk ci mëë ca yɛ näk mëë dan kɛ ɣöö cia na genocide näk yɛn ji̱ federal ti lɛt kɛ United Nation. Ni bäkɛl dee cia näk ni dhiec dee cia näk. Mëë kua yɛ näk door to door killing kä ŋa̱t kä 2003 kä Gambel. Ɛŋa yɛ näk, ɛŋa yɛ luɔk yɛ? Aman kɛn kɛ luɔk. All the island Oromoni, Tigray, all those, all island kan yɛ luɔk. Ti kɛ rot in unite against Anyuak door to door killing. Kä ŋa̱t ɛŋa yɛ luɔk yɛ kɛ ɣöö nɛ ba bɛr, ba buny jiök mu yɛn nɛ kɔ näk, ɛ ci ca nɛ näk, mɛ cam ni diɛn ci government. La go̱o̱r ni ci na näk, how about God näk kɛnɛ ŋuɛn ni ram ci te thin mi jɛl kɛ jal ba näk kɔ bar. Ni mɔ mi ni diɛn. A jɛn ku yɛ lɛ kɛn ku ca ko̱r kap cuɔ̱ŋ ku ca ku ci Nuɛr ka, ci Nuɛr cɛ gɛ, cɛ ga. Tha̱a̱ŋ Nuɛr go̱o̱r ni ko̱r, mi na yith buny go̱o̱r ni mɛn la bɛr bɛ tuɔɔk kɔn. Ca nɛ kɔn ni näk kɛ jiɛk ni ga. Wan a guɔ̱r ciɛŋ ni ciɛŋ, kä kum ni ciɛŋ la kɛp na. Ku Nuɛr, ku buny jɛn a päl kɛn ko̱r jɛ ku wun Nuɛr ko̱r. Ku luak yɛ. Mi jɛ tuɔɔk kä nɛy ku nɛ kuanɛ dɔ, kuanɛ go̱o̱r dɔr buny. Dun köök kä köök bä. Mi Nuɛri bɛ dee bar ni thok duël. Wu ci Nuɛri tek riɛk kɛ gɛl cɛ thok kä jɛn go̱r kɛn cɛ nak näkɛ. Jɛn wɛy di yɛn lɛl. Yɛn kɛ yɛn number one terrorist. Ciɛ pɛr yɛn kɛ Murle kɛ Culuk kɛ tekɛ South Sudan, yɛn ko yɛn the same people, like kɛn the same people. Kɛ yɛn terrorist, two tribe, kɛ three tribe. Kɛ yɛn terrorist. Thilɛ luac mi gɔaa mi go̱o̱r yɛn bia liŋ. Go̱o̱r yɛn yɛ puɔ̱ny ko̱o̱t. Ɛn cia picture nɛn guɔmɔ. Ti kɛ White Army kä Gambel. They are ready for Anyuak. Ku cua kuoth ni na. Rɛl rut ni kä bia yieth kɛ White Army Gambel. A jɛn the whole language go̱o̱r yɛn ku bi na ruac kɛ ruac mi gɔaa. Kɛ ruac mi gɔaa. I don't think they time with the terrorists. Ku ci kɛn thilɛ pi̱th mi go̱o̱r yɛn, go̱o̱r yɛn in lia. Ku yɛn cia lia. So White Army jɛn ɔn ready kɛ yɛ. Kua ɔn yɛn ma palɛ ma kɛl kɛ. Cua ruac, cua ruac gɔ̱a̱rä warɛga cɛ lat pan kɛ jɛ kiɛ pan mɛ pan kɛ ni mi. Gɔ̱a̱rä warɛga petition letter bia gɔ̱a̱r Doctor Abiy. Ci nɛy mɛ kɛl kɛ a go̱o̱r Gambel nɛ ɣɔn kɛ Nuɛr mɔ nɛ kɛ 2 weeks. Kiɛ mi ci kɛ 4 week bɛ cɛ ciɛn bɛ luɔ̱ŋ. Mɔ nɛ 1 day, lɛlɛ 1 day. 1 day is okay. Mi bia luɔ̱ŋ ko̱r. Gɔ̱a̱rä war petition letter bia gɔ̱a̱r Doctor Abiy. Ba yieth Nuɛr thil mɛ kɛl kɛ am go̱o̱r mɛ nɛ luɔ̱k. Ɛ mëë ci Nuɛri ben kɛ ko̱r kä di̱i̱t la ben a kä propaganda kä ŋɔtdɛ. Di yɛn ben di yɛn no, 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 ma kɛl kia no. Ɛn ɛ yieth thim naŋ thi̱n. Nɛ dɛ ɛn thuk lɔcda. Ɛŋu ɛ cia ben bia ma kɛl kia jiök nɛ kä bä kä nɛ ben ɛ yieth kɛ cuar cu thim naŋ thi̱n. Ma kɛl kia dɛ bia dɛ, okay. All right. Ba dɛ ba gaŋ ti bia nyieny kä rɛ ruɔk. Ca nyieny ti dɛ jɛn dɛ lar. Bia nyieny kä tɔr. Mi cia lat kä bia nyieny. Kua kä tɔr cua tekɛ city. Ɛŋu kä yɛn ben bia ma kɛl kia jiök nɛ yieth kɛ Nuɛri cukɛ ŋak. Dundun wiɛ ci Nuɛri South Sudan ben refugee diaal jɛl kɛ mɛc. Nuɛri South Sudan border dan ti ma kɛl kia tɛ thin. Kun ala ben di kɛ ri nhial kɛ kɛ piny ci na dɛ ben piny. Ci na dɛ ben ri nhial. Kac dun. Guanu bia ri luek. Kɔn kɛl. But mi tin kɛ duer cɛn thilɛ for thilɛ time. Go be my best friend ma Anyuak. Kɛ wun nɛ bɛ nɛ cɛn bɛ Anyuak bɛ lar min duir kɛn no. I have no time and direct person mi very radical. By the Georgia. Thilɛ time my best friend bɛ liŋ luk jɛ luk liŋ wal nok liŋ mi Anyuak my best friend mi go̱o̱ri ji̱. That's my language. This is what yɛn ta̱a̱dä. I'm radical. I don't care. Ba yɛ lɛl di. Näk yɛn lɔ, näk yɛn ji̱ keny. Lɔ kɛn ji̱ keny mi ci rɔ mat di yɛn kulɛ ko̱r bi yɛn bia ben kä tiɛɛr nam ba ben kä Lul buɔmɛ ben kä ŋa̱t kä Openo ben kɛ Leo kä Siro mat rɔ dun. Tiɛɛr nam Siro, Lul, Openo, Jor. Mat rɔ dun bia yiëk lɔ kɛ ji̱ keny. Yɛn diaal yɛn bɛ diaal bia luɔ̱ŋ ko̱r puɔ̱ny ko̱r bia luɔ̱ŋ. Lɔ kɛn ji̱ keny ci rɔ mat. Juc kɛn bɛ diaal 1 hour ca rɔ luɔ̱ŋ ko̱r. Gɛri bɛ Ethiopia bɛ South Sudan rɔ dun bia yiëk lɔ kɛ ji̱ keny. Ji̱ pan gak ca rɔ mat thin di yɛn yiëk lɔ kɛ ji̱ keny. Mi ŋäc yɛn i̱ cia ko̱r dee luɔ̱ŋ how ram mi ci thɔɔl ko̱r kui̱ nambɔrɛ bɛ go̱o̱r bɛ na nɛk. Kɔn lɛ yɛn ŋɔaŋ. Päl ni yɛ ko̱o̱k yɛn ji̱ dhuaara. Ti nak bi lɛt ko̱ yɛn i̱ kuɛn nyiɛɛkun. Nɛmɛ la ci Nuɛr ya go̱o̱r. Ni ko̱o̱r diaal yieth na kɛn i̱ diaal tek bi lɛt kɛ Anyuak. Ti kɛn, they cannot go to war. Ko the same blood. So free plan la diɛn ɛ joint attack. La diɛn kɛ Murle, ci Murle ci rɔɔdɛ ɣer. So cia ɣän kɛ rɔɔdun cia plan kun ɛ banɛ kɛ attack, you ben kɛ big number. Bi federal government kä Ethiopia ma kɛl kia ba yiëth kɛ Nuääri, ko bi Nuääri ci kɛn ma nhɔk bik yiëth ma kɛl kia. Jɛn plan dun. Duŋ ci Nuääri ci yiëth ma kɛl kia right now, di yɛn cu ben ko ku yɛn Nuääri nyɔk ambush. Ku ma kɛl kia cɛ yɛ ŋa̱c. Ɛ jɛn ɛ kuay lɛ jiök kɛ last 2 days. Nuääri bikɛ jal kɛ bathni from Gambela wä kɛ Larɛ. From Aboba to Gambela. Yuadɛ kä mac. Ɛn bath, ɛn thurbil yuadɛ mac. Thilɛ police wä nhiam kiɛ ma kɛl kia. Yɛn ji̱ bathni jalɛ, am tek thurbil a jäl. Yɛn bɛr yuadɛ kä mac. Yɛn ca lar yɛ ma kɛl kia, federal government. Teri. Ɛ tɛmɛ yɛn kul caŋ yɛ mɛ kuri nɛ yɛn Nuääri ci mat gɛɛl mi kuaar yɛ mat kɛ Nuääri. Bla, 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 bla. Kari ba yɛn terrorist ba kul yɛn di. Ba yɛn di. Kui̱ yɛn. Wa ka bi yɛ kor. Bia riŋ ki man, bia riŋ ki kuni kan. Wi̱i̱ni yɛn kä social media ci Nuääri na näk, Nuääri na mi jiɛɛk, all this, all those bad word lat ben tek a bɛr. Jani bɛ luɔk di, ŋu bi luɔk. Kɛ mi lät yɛn ɛ, ɛ jɔc, ɛ ŋa̱c kɛ jɛ, any human being mi te brain. Mi ca wä lat kɛ jɛ ci mɛn kɛ the root cause of conflict, ŋu yiëth kɛ na Gambɛl. Ɛ ɣöö ci bɛr cikɛ Nuääri attack. Cikɛ na ambush, jɛn Korean, kɛ na ambush, cikɛ mɛn näk luaak Kuɔth. Mɛn ba ŋuan. Cikɛ na attack kä Panyuak. Kä Pul Dɛŋ. Kä Yitaŋ, kä Gambɛla. Ben ni kɛn kɛ nhiam cikɛ na näk for no reason. And then cikɛ wä social media, kuoth kɛ Nuääri. Mi ci ko̱r ku ben ku ci gaat Nuääri kɛc ku bi na yiëth kɛ bär. Ca na näk kɛ ko̱r. Ca ambush ni kɛ nak kɛ ko̱r. Kul yɛn wiee kä social media, yɛn wiee na näk yɛn. Kar bär. Bär ba cieŋ di. Kuɛɛdun bɛ rɔ rep, bɛ rɔ reduce, bɛ rɔ reduce ku kɛn yɛn ta̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n understand ku tiɛn kɛ bi lɛn mi jiääk. Rudun cɛ wä duel gɔ̱rä ci tɛɛrɛ kɛ long time. Cikɛ ben kä West. Ci kɛn wä anywhere kä Africa, kakä South Sudan, kakä Ethiopia. Yet ciaŋ cia cieŋ jɛ kɛ nɛy kɛ kiɛn ŋot ciɛn dɔk. Go̱o̱r yɛn purely Anyuak, thilap diɛn mi go̱o̱r yɛn, näk yɛn ɛmɛ gaat nyiɛɛtkun mi ci duɔ̱ɔ̱k tuɔɔk yɛn ɣak Nuääri. Ɛ mi ci nyaadun wä gaŋ Nuääri näk yɛn ɛ bä. Näk yɛn gaatkɛ, näk gaat nyi muɔɔr, ko nɛn ɛ daap kɛ Nuäär. Tëëkɛ Nuääri la wä ko̱r yiëth kɛ bɛr ko ba gaat nyiɛɛt bɛr ba kɛ näk. A kɛ nhial bɛ näk ni. Dee näk. Aŋa guan ŋa, guan ŋa, guan cɛ bar. Man la bar. And then ca dɛm näk. So nɛ mɛ bɛ go̱r bɛ ta bɛr bɛ go̱r bɛ come to an end. Bɛr ba kä moc kɛ lesson for life. Kä cɛ bɛ repeat anything with life history. Not only Anyuak. Any terrorist tin kuan wɛrɛ näk. Anyuak, Murle, Sholo. Those three group kɛ terrorists. Ko Sholo equal to Anyuak. Anyuak equal to Sholo. Kɛn same tribe. Ci ta̱a̱dɛ kɛ Nuɛri kɛ Dinka. Same tribe. Same attitude. Same language. Lɔcdiɛn ɛ kɛl, lɔc mi lɛ leth. Murle jɛn the same thing ti ri Anyuak. Kɛ terrorist. Kɔn Nuɛri diaal, yɛn White Army kä Gambel. Gambel Ethiopia. The White Army kä Gambel Ethiopia. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ nyɔn nyääk. Ni yiëë na kɛ gek. Ca wä, ci na wä kɛ, ca ŋɔk thi̱n ɛ tɛny. Wä na kɛ cam. Ci na wä kɛ cuec. Riɔk riɔk kɛ jɛ la liɛŋ mɔ ram la na nɛ kɛ terrorist way. Anyuak ni kɛ terrorist. Korean bi na nyieny kɛ cam kɛ kɛ. Riɔk riɔk mi lɛt kɛn a jɛn ba lɛt kɛ kɛ mɔ. Yɛn the White Army kä Gambel, a Nuɛr White Army kä Gambel. Ca na dee riet nɛy ti tɔt in term of population kɛ small community mi tɔt. Kɛ kɛ rui̱c tɔ̱ kä gam kä kɛ lil rua̱cni kɛn gam rɔ raandiɛn. Financial teni kɛn thi̱n. Department di diaal teni kɛn thi̱n. Kɛ ŋa̱n di na kɔn lɛk tɔn dɔ̱ŋ thil dee ku claim ni wun thil ni position mi di̱i̱t. Ca lɛ diaal kan bɛr. Kɛ nuɛ dee bɛr kul näk tɔn. Instead kɛ bɛr nakä ni nuɛri ɛ kɛn. Kä kui̱ni kɛn kä tek leadership. Ni governor in kula raandiɛn, governor Gambela raandiɛn. Nɛy dee nakä na, te nakä Highlander i̱. Kɛ ko̱rɛ ca ci rap bol cikɛ Gambela bi na tɛk. Kɛnɛ kɛn na jiök banɛ nɛy banɛ kɛ bɛr dɔ kɛnɛ nakä na. Thil mi naŋ nuɔth thin a governor cɛ dee ruac kɛn ruac kɛ ruac mɔ. Ruac la I don't know. Ko tɛr thu cɛn la jay ni duɔr ni nhiam du. Di da jɔc ni rɛy ni waŋ ni waŋ ni la jay ni. Bɛr language mi gɔaa kɛ kɔn I think a ko̱r thil ɛn. A jɛn language jaŋ ta piny jɛn the whole thilɛ time, thilɛ time, thilɛ, I cannot waste time duɔlɛ kɛ bɛr. I will never waste time duɔlɛ kɛ Colo. I will never waste time duɔlɛ kɛ Murle. None those community jɛn duɔlɛ kɛ thil mi go̱o̱r kɛ terrorist community. Thilɛ negotiation kɛ those kind of people. Bi ruac kɛ cam ci ruac ruac kɛ. Thilɛ thukä. Ci ruac la go̱o̱r ruac kɛ jɛ kɛ ram terrorist community. Ji̱n bi ruac kɛ thok. Bi ruac kɛ kɔm ku bi ruac kɛ community mi la duer a kuɛɛth. Bi tëk kɛ duer. Nɛ mɛ duer. We are very sorry. Cɛ bi tuɔɔk. Kɛn ŋuan ni bi nɛ kɛ guic. Raan nɛ yit bi nɛ kɛ col. Community mi ni ŋäc judgment mi tekɛ democracy. Cikɛ ku Nuer community. Mi ci Nuɛri cikɛ ben näk. Yɛn kula liŋ Gambel ca ɣɔk ca kɛ thul ca ɣɔk ca kam bɛr. Ku ca nɛ kiɛn näk for no reason. Ku ŋuɔ̱t takä Ethiopia kɛn bɛr tin ci Nuɛri näk. Bikɛ ɣɔk dhil go̱o̱r nhɔk kɛn kɛ lo̱k kɛn ɣɔk bi kɛn go̱o̱r ba lar federal government Doctor Abiy. Nɛ mɛ yɛn record ca bɛr näk mi dan Nuɛr tini. Ca lar wec mɛ jɛ näk na ca ɣɔk ca kɛ pɛy. The same thing. Guac ana näk thin kɛn bɛr luni area mɔ kɛn näk na tɔni go̱o̱r ni ɣɔk ni. Go̱o̱r kɛ ɣɔk bɛr thilɛ kɛ ɣɔk mɛ go̱o̱r kɛ bi kɛn go̱o̱r. Yu ti equivalent to ɣɔk bi kɛn ŋun. Otherwise mi dee nɛ kɛ cuɔl kɛ ko̱r. Yɛn ɛ diaal rɛ Gambel jɛn bɛl kä federal government. Ku jɛn go̱r bɛr. Nɛ mi jɛ lɛm ku go̱r bɛr. Cana dee nyun ɛ terrorist ti number dee kui̱ ɛlɔŋ. Cana dee nyun ɛ terrorist ti number dee kui̱ ɛlɔŋ. Na bak lɛl di. Gambela jɛn ko̱r näk naro ni cia. Mi ci bar wi̱i̱ kɔam ba näk ni Nuɛri. Mi ci bar wi̱i̱ kɔam ŋuɔr nak Nuɛri kɛn. Ni yi tini gari thil ruac mi go̱o̱r kɛn gari don't waste time ruac kɛ bɛr kɛ ɣöö tiɛk kɛ bi na tekɛ mal. Ci ruac kɛ media Gambela bɛ tekɛ mal. No. No, don't do that. Thil mal mi dee lat ɛ Nuɛr. Mi tëëkɛ mal bi ni Gambɛl kuni nɛ bi na tekɛ mal. A bɛ kɛ bɛr kɛ nhiam, a bɛ kɛn lar banɛ yɛ guic. Ɛ bikɛ ben bi ruac kɛ Nuɛr, bikɛ Nuɛr bɛ admit. Bɛ kɛn bɛ lar bɔ ni nak na ɛ ŋak kɛn ŋak. Nɔmɔ mi kɛn kɛn ɛ car kɛn bɛr. Jiök ni federal government ni thil mi go̱o̱r nɛ bi ni lat kɛ ku kɛ terrorist. Mi kɛn kɛn duer in ŋa̱c, then bakɛ cieŋ kɛ ko̱r. Nɛy tin lak a luɔ̱ŋ ko̱r thil ruac mi gɔaa mi kɛn a liŋ. Nyiŋkiɛn diaal kɛ ka̱ny 99% they lie. Ni nhiamdu they lie. Mi jɔk rit. Ni na dee ba ilɛl di mi yien ko̱r ko̱r. Ba yɛ rɔm ba yɛ yien di. I Gambɛl tuk yɛn Nuɛr dee wei diɛn ni Gambɛl. Gambɛl wei dun. Kumni. Ma jaŋgɛri kɛn te thin wal before bɛr kɛn Nuɛri. Kɛ ji̱ lɛn kɛ te ji̱. Yɛ kɔn a dhɔrun ni Gambɛl. Jɔk kiɛ dan kɛ liw na dhɔr ŋa̱t dhɔr cay. Ji̱ ma jaŋni kɔn jɔk kiɛ dan kɛ liw dhɔr cay. Te ni cay thin wal. Te ni cay thin cikɛ kiɛ dhɔrun. Ni yɛn lat nɛ Gambɛl ɛ dhɔrun. Ki na history ca ŋäc. Yɛ kɔn dhɔrun wec ŋu. I think tëëkɛ nɛy ti di̱t ti ŋut tëëkɛ thok lar, but ko ci bar thok lar. Bi la wä ni mɛ dhɔra. Ci kɔn ŋut ɣöö dan, ci kɔn jäl kɛ jiɛ jɔk yiër kɛɛl. Bi kɔn kɛɛl ɛn thɔŋ ni bi naan Egypt, bi naan Sudan. Na bi naan kɛ lan Ethiopia. Ci kɔn bä kɛɛl. Dee yɛn Nuɛr bi tuk dhɔriɛn. Dhɔrun, Gambɛl. Ci kɔn dhɔrun mi tëëdi. Ɛ cäŋ kiɛ dhɔn Nuɛri ki na ki piny rɔɔd cieŋ ca piny government. Pek di gua̱c cieŋ thin Nuɛri ŋuan kɛ. Cɛ Gambɛl. So very soon, ci bi lät ki dɛn ɛ tiɛ Gambɛl ba da̱a̱k tiɛ kui̱ bɛr kɛ kui̱ Nuɛr. No. Ɛn an jɔk gua̱dan wänɛ airport kɛ lɛ ba thiäŋ Nuɛr ba la̱n jɛ. Yua̱dɛ kä mac. Mi gua̱a̱yɛ. Gambɛl bia kuɛ thi̱n kä bia jiɛn thi̱n. Bia wä gua̱a̱ bia lɛ wä thi̱n dɔ̱ŋ bia wä näk kä ŋa̱t kä tiɛɛr nam. Bia wä jɛ gua̱a̱ Nuɛr bä gɔɔ Nuɛr bia wä puɔ̱c. Bia kulɛ wä ni. Bia ri go̱o̱r wecdädiɛn mi nanan mi ci na bä thi̱n rɛy nhial. As long a gua̱a̱ ma cop kɛ rɛy nhial human being ba wuɔ̱ɔ̱r bä Nuɛri. Yɛn kɛ yɛn human being. Bia cu ŋa̱c thilɛ human being yɛn mi ri cieŋ rɔaadɛ kä lɛndɛ thilɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci mi cia ben rɔ liŋ li̱nh mi cia cieŋ liŋ li̱nh tëë diɛn ta̱a̱. Kä liŋ li̱nh bä ka Gambɛl cieŋ thi̱n bä. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Ci kɔl ben rɔ liɛm mi ran ikɛn rɔ lan. Pek di gua̱a̱ cu nhɔk bu cieŋ thi̱n, bu cieŋ thi̱n. Yɛn kua terrorist wɛy lat yɛn ŋuak kua yɛ pɛl. Kua ri ŋi̱i̱c kɛ thuɔ̱k kɛ bia ri gak mi lat bar mi jiɛɛk lueek yɛ. Kɛ wee cia bi lat. And then ba yɛ nyuɔth mi kɛc kɛc for life. Yɛn ŋuɛni diaal in te Gambɛl, the White Army, Nuer White Army. Nyɔn nyɛɛl yɛn go̱r bɛr ma ci di diaal ci yɛn go̱r. Thil bar ti thuɔk lar. Di yɛn ruac gua̱mɛ, di yɛn ruac muɔŋ yɛn lɛni plan ko bɛ jɛ näk. Mi tiɛk ni yɛn go̱r ko bɛr kä ci kui̱ kɛ lɔŋ. A very small percentage, a cɛ 1% cop. Ɛ 0.000.1. Mi tiɛk ni yɛn go̱r ko bɛr, ci kɛn ŋuan alɔŋ. Ko cɛ ni dial jiɛk in dial 100%. But high number, high percentage, 99% kɛ bɛ jiɛk cɛ ni ko. 1% a walar, 1% in gua. Let us assume. Di na cieŋ ŋa̱r kɛ kɛɛliŋ ci Nuɛr ci ben a nɛk. Yini wi ŋa̱r yiëë kɛ Gambɛl dan guäth ca moc ni kɛ mut, bu tɛth kɛ mut, bu tɛth kɛ bith. Ala ɣöö nɛy rɔ̱ lɔcdiɛn thilɛ kui̱c kɛn dɛk mi jiɛɛk ɛn mi gɔaa ɣöö ji̱n mi ti kɛ feeling as a human. Ci mi jiɛɛk mi bi raan wä nɛk bɛ gat wä nɛk ram mi di̱i̱t bɛ wä nɛk kui̱c ɛ bi lath yiëër mut bi lath thi̱n muɔth ram muɔth ɛ mut kiɛ bith bɛ kul pa̱r kɛ pi̱w. Gua̱a̱ Nuɛr a puɔk thi̱n bi kɛ lɛl kɛ wäär ba biɛth in ŋuan lath thi̱n. Kul wä riŋ yiëër ka yiëër bi pɛn kɛ mut mut bɛ yiëër lɔcdu bi pɛl jɔkdu. How many people ci li̱w kä Panyindu? How many people ci li̱w kɛ wɛy mɔ kä Gambɛl? Ŋäc kɔn ni diaal ci li̱w kɛ wɛy mɔ. Lät ŋa lät ɛ bɛɛr. Ni ti ni. Ti ruac mi gɔam go̱o̱r kɛn, go̱o̱r kɛn ni nyɔn nyɛɛl. Anytime mi ci kɛn na näk. Ala kɛ jɛn time mi ci kɛn duɔl kɛ jɛ mɔ. Thilɛ diɛn, thilɛ run liɛp kɛ, thilɛ 30 minutes liɛp kɛ. Thilɛ government mi go̱o̱r kɛ. Ba lat kɛ lat diɛn, mi jɛn la kɛn a liɛm. So the only way ko ji̱ Gambɛl bi cieŋ peace. Bɛr bi, they have to get out from city. Kɛ wä gua̱a̱r din, kɛ wä gua̱a̱r go̱o̱r kɛn bi tiɛ jɔk. Cakɛ dee moc kɛ kui̱ kɛl kä city bi ŋuan thi̱n. Bakɛ dhil guɛl kɛ naath ko̱o̱m wa̱a̱ lath kui̱ kɛl. Terrorism bi dit kä Gambɛl. Ko tit kɛn mi lat kɛ piny kɛn dia bi lan ni dil nak kɛ naath. Bi lan ni insecure kä city. Kä state. Thil mal mi dee bi dhil cieŋ Gambɛl. Ni la jäl in jäl kɛ ba la dhoy ni jɛn. Gakɛ for no reason. Na lɔc nɛmɛ cɛt. Cɛt ɛmɔ kɛ ba tɔ̱ŋ raar kɛ dɔ̱ma jɛn bä lɔcdiɛn. The White Army look at my image jɔk mɔ. Ɛ jɛn wɛy go̱o̱r kɛnɛ bena gɛn cio̱k kɛnɛ kɛ bena yieth. Ɛ jɛn language go̱o̱r kɛ mɛ kɛl kia bɛ liŋ. Kun mi na ŋɔ every month, every week, every year, every season. Ci bɛ na näk, ci bɛ na näk. Public transportation bus dan jɛn lɛ nyin ŋuan thin mɛn ni bi kuec dädiɛn bi ben kɛ tourism bi kɛ Ethiopia. But bi kɛn kɛn yɛ dɛ mɛn thil kɛ human, thil kɛ feeling ko mi jiɛ ca lat kɛ. Ambushing ba thol bil ambush a culture ba thil yɛ kɛ Nuer community Nueri. La yɛ kap kɛ ko̱r kɛ cäŋ dee ci mëë cɛ tuɔɔk ɛ last week the White Army kä Gambɛl yɛ kɛc. Kɛn bi nɛy Gambɛla, Bär bi nɛy kɛ, ci nɛy kɛ go̱r Gambɛla. Kä puɔ̱ny ku. Ɛn kual jiɔ Mɛkɛlkia, te, wec, ka nɛy, thil nɛy tekɛ Gambɛla bia yiëth. Thil na thil kɛ. Yɛn nɛy ŋuan diaal tini. Cäŋ ni kɔn, ci nɛy yiëth ta̱a̱ di yɛn thuk nɛy. Less than a minute. That's too many of you. Kɛ mec diaal tini. Kä ki̱diɛn. That's too much. Bär, thil Bär bia kɛ thuk. Bär, they don't know nothing. They don't know what they're doing. Yɛn Nuäär diaal bi yɛn kɛ bɛl lukun. That's a lot of people, a lot of you. Luɔcɛ jɔk. Ti kum cɛ bɛ dun cɛ liŋ. Gaat Nuääri kɛn ku Nuääri kɛn läŋ kɛn kua̱r Mɛkɛlkia. Ku tha̱a̱ŋ yɛn dee kɛc ku ba yɔ̱a̱n mac ca lueek rɔ. Yɔ̱t yɛn kɛ mac. Ba kɔn thuk kɛn. Nɛy ŋuan diaal ci kɔn ko̱r in dee lɔ̱ŋ. Buny di kuac kɛ ŋu. Kɛn ni kɛc kɛ kɔn nɛy nɔ lam i̱ ca na di nyuɔ̱n ca jiök i̱ hold on a little bit. Ɛn ɛ kiɛn. Mu yɛn yɛn mac dee cɛ Gambɛla ba destroy kɛn. Ci kɔn ko̱r in bi lɔ̱ŋ. It's gonna be a big disaster kɛ Ethiopia. Ci plan nun kɛn a fail. Yɛn rɔ bi Nuɛr wi̱i̱ yieth kɛ ŋa̱t kɛ Mɛkɛlkia. So kɔn ca na dee nyuɔn ɛ nɛy ti tɔt ti kui̱c leadership ti la car kɛ ba na näk ti tekɛ tiɛɛl nhɔk kɛn ro̱o̱diɛn. Nɛy na na luɛŋ. Nɛy tɔn kɛ terrorist. Go̱r kɛn ni mi kɛc kɛc. Mi jiɛɛk. A jɛn a go̱r kɛn. Ɛ mi ci ba ro̱o̱ go̱r mal go̱r mi liŋ go̱r ni ko̱r yat ba i̱ pat. A jɛn language go̱r kɛn. Go̱r kɛn ni mi kɛc kɛc mi jiɛɛk a jɛn kɛn go̱r kɛn. Biɛm tham dee duɔ̱ɔ̱r leny kɛ biɛm. Ciaŋ jiɛɛk ko ba na näk jiɛɛk. Tham dee duɔ̱ɔ̱r leny. Mi ca wä nyuɔn yɛ piny bɛ tekɛ nyuɔn niɛr kua riɔ̱ŋ ni puɔ̱nydɛ. Di yɛn la ga̱a̱c. Nuɔ̱ɔ̱r dee kɛ cap jiɛk. Palä nyin ka̱ny kun tɔ̱ ni mi nuɔ̱ɔ̱r mi cɛ wä cap mi jiɛk tämɛ. Cɛ gua jɔk kiɛn mi ca dee cieŋ thi̱n wä ni kä puɔ̱c ca lun tham dee cieŋ thi̱n. Mi ca mi jɛ kun nɛ bɛr ca go̱r kɛ ba ku the White Army diaal nɛ ba yɛ luny bɛr. Dee gua yɛ pic. Di yɛn puni rol Murle mɛ kɛ ni kɛ puɔ̱ny kɛ buɔ̱m di yɛn lɔk yɛn lɔk yɛn bia thuk. Wun la pal ni yɛ. Cia la wä cia thɔ, la wä cia, ci na dual kɛ yɛ kɛ ko̱r ku ne puɔ̱ny na cia na puɔ̱t. How di ne tɔt ti kui̱ in term of population? Dee na dual kɛ ko̱r. But Nuɛr cɛ mi jiɛk lɛ dee bɛ na bɛ wä jiɛn bɛ wä yieth raan for no reason. Wun ne mi yieth ne kɛ do̱r. Tɛ ni kumɛ tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ti jɛn wun ni kɛ Murle. Mi cia Murle wi̱c jiök banɛ yieth Nuɛri Murle mi ci na wä kɛ thiet ni kiɛn. Fi Bor ca waŋ White Army. Lil Kɔŋɔl ca waŋ White Army. Thil gua̱a̱k kan waŋ White Army. Wä riŋ ni kɛ Tɔpöthä. Ci dhua̱n riŋ ni kɛ ŋa̱t ni kɛ Keny. A jɛn ɛ ku kɛn rɔ ɣer jɛ i̱ mat kɔn ko̱r kɛɛl ɛ ba Nuɛri kap ko̱r ɛ nɔ ci nɛ ti thin. Bi ni kɔn ni yieth kɛ Nuɛri ba yieth la kamda. But mi kɔr mat ɛ ba kɛn ɛ nɛn ɛ dhɔrɔ ba däk. Mɛn dhɔrun ba däk kɛ. Kan yɛ ɣer. Ku Murle ca nyuɔ̱th mi luɔt ɛ White Army. Ku thil ci kɛ na ko̱r ci kɛ Nuɛr, ko̱r Nuɛr ca lip. Cäŋ ki wä lip yɛ moc rɔ riɛk. Ko̱r number run kui̱. How di ni yeth ni ŋuan ti kɛ big number in term of population ŋuan ni ɛlɔ. Lɔw ŋuan ɛlɔ. Lɛny ni ji̱ keny ŋuan. Mi ji̱ keny mat kɛ lɔw. Di yɛn kulɛ yieth kɛ dɔ̱ma kɛ tha̱a̱n di kɛ min in di. Ɛn mɛ dee la Nuɛri diaal tin tekɛ Ethiopia mɛ Nuɛri diaal tekɛ wɛth. Ni cual bɛ teni. Ci kɔn lo̱ŋ ni kɛ ci kɔn kän kɛ ko̱r. Kɛ kɛn kep kɔn ko̱r tɔn kɛ kɛn lo̱k kɔn tɔn. Ɛn mɛ yɛ lar kɛl. Yɛn the White Army tekɛ Ethiopia. Ɛn ni bar mi ci lar in nɛ in Nuɛri refugee. Ab yani la nak ni. Ɛ jɛn the only way. Luɔcɛ kɛ dɔ̱mac. Ki luɔcɛ kɛ kɛn ni yɛ duacɛ kɛ. Duacɛ to death. Ɛ jɛn lɛm kɛ bi kɛn liŋ. Ca thit ɛ dhɛn di bi cɔl refugee dee wecdiɛn. Nɛ mɔ dhɔl. Ku kɛn mi jiɛk kɛn ɛnɛ. Nɛ mɔ kä rɔ adɛ dee kɛ kap ko̱r kɛ jɛ. Ba lar wut ɛn ko̱r. I̱ cɔl nɛ refugee. Refugee ba wi̱i̱ ŋu. Jɛn tɛnɛ. Nɛ di kɛ terrorist. Language yɛn cɛ gɔaa. Ɛ jɛn language ɛ go̱r bɛr. Kone tini thilɛ jɛ cua tam wuɔth kɛ bɛ tekɛ peace bina. No. Ɛ peace bikɛ kɛ. Ɛ kɛ nɔŋ kɛnɛ. Nɛy den nak na kɛ yɛn kɛ ba kɛ. Sanai ɛ yɔn a mac thar kɛn kɛ Gambel. Ran na kɛ cɛ rɔɔdɛ bar kɛ mɛc diaal kɛ nɛ li yun bär. Kɛ kɛn kɛ mɛc thop kɛ ci federal government jɛ mɛc request kɛ mɛc li yun diaal ba kɛ thop ci Nuɛr mɛc kiɛn thop. Thil bar mɛ ci mɛc kɛ thop. Li yun kiɛn kɛn nak kɔn kä Gambel. Kɛn nak Pul Dɛŋ. Kɛn nak Pul Kɔt kɛ kɛn nak rɛy gua gua. Kɛn li yun bär jɛl kɛ mɛc kɛ federal government. Ci kɛn lo̱k kɛ bɛ mɛc kiɛn kɛn thop kɛn nak kɔn. Sanai. Yɛn amɛ lɛ kɛ security. An ma kiɛ. Te ban ti rɔ kɛ social media ku te kɛ duer ku Sanai ŋu nɛ kɛ na. A Sanai duŋ cɔl a Gatluak. Kuël ben lat kiɛ bɛ somewhere. Guath de kɛ Nuɛr zone. De Nuɛr ka kɛ jɛ de kap kor. Kuël na mo riɛk. Port kɛn Bol kɛ Maker. Kɛn tekɛ power ku bar mi cɛ tekɛ mec cɛ tekɛ bom. La cie wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ destroy kɛ 1 minute. La ra liak kɛ powerless. Kumɛ jɛl kɛ jɛ cie power. Jɛl kɛ powerless. Ca na dee mɛ nyuɔn ni ti criminal. Yɛn ga Nuɛr ti tekɛ Gambel. Ca na nɛk a bɛr. Ca Nuɛr bɛ na nɛk. Tekɛ kɛ ciök ce̱tkɛ yɛ. Ruac kɛ ce̱tkɛ yɛ. Tin kɛ cap jiɛk bä ce̱t ti ce̱tkɛ kɛ. Ti raan mi tekɛ cap jiɛk. Ta̱a̱ du mi gɔaa bi put aside, bi lath cuec, bi lath cam. Ki bi lath cuec, bi lath somewhere, bi lath jɔɔdu. Yin mi use ni camdu ruac jiɛk, ruac jiɛk, jɛn bi rem ni jɛ. Ruac jiɛk. Cu ruac kɛ gɔaa kɛ ram mi terrorist. Cu ruac kɛ thuɔ̱k kɛ ram mi lan ni kac. Ram mi lät kɛ bɛ yin näk. And then bi car 24/7 kɛ wee dɔ̱ŋ bi ruac kɛ ji̱ kɛ wee mi jiɛm yi ruac ci wee lät ji̱ mɔ. Nɛ iti ni go̱o̱r kɛn ko̱r thilɛ mi go̱o̱r kɛn ku thilɛ bar mi di bar cɛ thok lar. Gari kɛ run diaal, how many generation ti ci naath cieŋ kɛ kɛɛl? Too many generation. Wun da nyuɔn terrorist nɔ, nɛ iti terrorist ni na nyuɔn di. Terrorist mi la ja luɔŋ bia tɔŋ kɛ dɔmai bia dhɔr a waŋ bia juc to death. Näk yɛn kɛ bia näk kɛ number cia na jek, cia jek kɛ bia näk. Jɛn the language, jɛn the only treatment ɛn ba terrorist ba treat kɛ jɛ. Thil dee diɛn ko dɔmai cɛ thuɔk la duɔp la ja inyi. Bi ko̱r ɣer kɛ ni ɣer nɛ bi rɔɔd bar mi cɛ idhal ko cie bi lɔŋ. Wi̱c din a cieŋ kä Gambɛl every 5 years. Anytime ji̱ bar ben nɔth diɛɛr ba na näŋ anytime. Nɛ yi tin kɛ nɛ yi tedi. Ŋut ina nyuɔn human being mi ŋa̱c kɛ mi cieŋ nak jɛ mi kui̱ nambɔrɛ mi thɔl ko̱r. Thɔl leadership, thil kɛ leadership at all. They don't have a leadership. They don't know how to lead. They only knew how to kill people. Gambɛl ca big city. Ni ɣöö Gambɛl ba wi̱c mi di̱i̱t ba di̱t. Duŋ cikɛ Nuɛɛr dee ŋa lat ŋa dee buny kɔn dee a cikɛ ben thi̱n. Mi ci Nuɛɛr i̱ Gambɛl dee ra city. Refugee South Sudan ti ŋuan Nuɛɛr thi̱n ti ben. Ɛ benefit kä Ethiopia. Car diaal kɔn duel wal kɔn lat kɛ United Nation kɛ kui̱ refugee ni cieŋ Ethiopia kä Gambɛl. Dee kulɛ jiɛk di. Kɛn bɛ diaal ni lɛt thar ti kä kulni lɛt kä United Nation. Mi jiɛk Nuɛɛr ŋu yɛ lɛt kä United Nation jiɛk yɛn yio̱k kɛ ciö Nuɛɛri. Mi jiɛk Nuɛɛri yɛ. Ŋu lɛt in kä United Nation nɔ. Kuay lɛ pɛy Nuɛɛri kä yɛn jiɛk Nuɛɛri. Mi jiɛk Nuɛɛri then mɛn yio̱k ti UN ti dee kɛ jiɛk ko yio̱k kɔn jiɛk kɛ Nuɛɛri in cieŋ kä Gambɛla. Mi jiɛk Nuɛɛri wa̱a̱ bia lɛ kä United Nation in bɛ run diaal. Ku raan di lo̱k mɛn gua̱a̱ jiɛk yio̱k la mɛn wee in dɔ̱ŋ di la jiɛk kɛ nim diɛn ci dee thi̱n mi jiɛk. I̱ thɛɛk a cuur kä maath a cuɛɛk lo̱k Nuɛɛri kɛ riɛŋ a cuur Nuɛɛri. Yɛn tin brain. Ci in pa̱a̱th ci thɛɛk a cuur kä ŋa̱t kä thɛɛk a cuur kä yio̱k cuɛɛk. Nhɔk yɛn yio̱w tin jiäk yɛn kɛ ciö Nuäär kä lo̱w yɛn Nuääri. Kɛ yɛn i̱ te brain. Ruac ɛn bɛ nyɔk lɛt kɔn ka mɛmɛ diaal tin cieŋ Gambɛl. Ya, Wujulu. Bɛn a di ben, Julu, Wujulu. Ku dol ni yɛn tamɛ ku ŋäc wä lɔcdu. Ku Ku ba mɛ duɔk dɔl cɛ ŋa̱c a ca duŋ lɔcdɛ ca yieth. Thuɔk kɛn yɛ ci kɛ loŋ ni yɛ lat ni thuɔk. Ci ku yɛ la gua̱n tɛɛr. I'm telling you the truth. Ban ŋäc thuɔk bɛ wä ni mi lat ruac thuɔk. Lɔcdun. Lɔc mi jiɛ yɛn guɛl ro kɛ ni kɔkiɛn guɛl ro. Bɛr te kä Panyiedo, Nuɛr te kä Panyiedo. Lɛlɛ kɛ la bɛr. La wä biɛn ba cɔl Nuɛr Anyuak. Ni di bɛ dan kɛ next generation mi bɛ ni ba wä ni bɛ dan kɛ Nuɛri. Kɔriɛn bikɛ la dɛ bi ji̱ South Sudan mɛ dan. Right now kɛ ciaŋ gɔy ci kɛn turn to Anyuak. Lɛlɛ kɛ ciɛny bia lɛ la nɛ kun bia lɛ ŋuan bia lɛ mix it dɔŋ bi the culture of terrorism dɔŋ bɛ jiɛn. Bi lɛt of terrorism dɔ̱ŋ bi jiɛn bi ku ba guɛl bi lɛt Nuɛri bi yɛn ɛ ti kɔ kuɛn ɛ nyɛ Nuɛri. Dɔ̱ŋ bi ɛ tekɛ ciɛny. Kuɛn ɛ nyɛ kɔ cakɛ bi lo̱k Nuɛri cɛ thiram lo̱k. Ɛ lo̱k yɛn ɛ bi nɛ nyiɛ kuɛn jek bi jek cik rum nyɛ bɛr mi gɔaa bi ɛ dun kuɛn. Thiram Nuɛri cɛ kɛɛr. Yɛn bi lɛ dhiŋ yi Kuoth nɛ kam cɛ kam cɛ kam nɛ. We gonna marry your girl. Lo̱k yɛn nyiɛ kɔ mi go̱o̱ri yi. Ŋot ɛ bi nɛ ben kä Gambɛl wun ɛ bi nɛ kä tiɛɛr nam bakɛ wun ɛ kä everywhere. Ni kä Ciro bakɛ wee tiɛ nam kɛ liw bi ni thuk. Wee ni kä Peno kɛ Lul kɛ liw bi ni thiɛŋ kɛ Lul ca thiɛŋ kɛ liw kɛ ni Peno ya. Wee Peno kɛ ni Lul ca thiɛŋ Nuɛri. So tiɛ nam yɛn gua̱a̱ ŋot dɔ̱ŋ ni thin. Ala puɔ̱calɛ yɛ. So ca na dee nyuɔn gar nɛy ti thil ca ko̱r luɔ̱ŋ. I̱ ko̱r yɛn luɔc ni na ca na luc. Ca na näk, ca thok biɛl ambuc, ca gaat näk, ca mɛn näk, ca dhɔl näk, ca wut diit näk, ca tec waŋ. Jɛn la liŋ kä ben cia. Ko̱r yɛn kɛ loc kɛ kɛ na ambuc. Ɛŋu yɛn ko̱r plan ko bia Nuɛri jiö banɛ yiëth. Mɛ kal kɛ a ci nɛ bakɛ yiëth kɛ Nuɛri cu nɛ luɔk. Ɛŋu ci yɛn ko̱r plan bia yiëth kɛ Nuɛri mɛ ko mi cia jek wä nɛ bia yiëth kɛ na. And then bia jɛ la nɛ bia yiëth kɛ bi nɛ yiëth yɛ. Kɔn ɛnɛ na no̱o̱p kɔn Nuɛri yiëth nɛ kɔr. Ci ŋak banɛ yiëth walɛ. La nɛ bia mɛ kun go̱o̱r, bia mɛ kiɛn go̱o̱r, bia rum ni kä day cäŋ dɛr kɛ mɛy. We fight ourselves. Ɛn ɛ culture yiëth kä rɔadɛ. Thilɛ culture mi ci yiëth. Mɛn bɛr ba yɛn a yiëth bä. So yɛn ni diaal cieŋ Gambɛla. Ci na di cieŋ kɛ dual kɛ bɛr ti kui̱ nɔmbɔr yɛn. So the only treatment ko Gambɛla bɛ dhil tekɛ good security. Wee go̱r bɛr a jɛn bia ɛk jɛ. Ɛn ni mi lät bɛr a jɛn wee bia ɛk jɛ ko jɛn language go̱r kɛ. Ko jɛn ti lät kɛ ciaŋ mi gɔaa. Kä your opponent in the same city, the same state. Lät kɛ opposite way. Min gɔaa gupi cia cɛ bi lät cɛ bi nhɔk. Bɛr kɛ ji̱ ti̱i̱l kä nhɔk ni ro̱diɛn cäŋ ji̱ ba lat jek ba ni bɛr thi̱n ce̱tkɛ ci luk ku bi lat diɛn kɛl. So ɛn nature kä kɛ ɛ difficult ku dee ciɛ. Ku mi cɛ ku nyan ku ci kɛn kuɛn kɛ nyɛn Nuɛri. Ci kɛn Nuɛri lɛ la rɛp jiɛn cieŋ Ethiopia ci kɛn lɛ la bɛr kiɛn ci ni particular ni dial cieŋ piny do. Dee ka bɛr ci dee ŋuɔl a Nuɛri. Ni sɛr dee kɛ näk ni kɛ. Ti kɛn kam leadership kɛ piny do kɛ lɛ. Dee claim ni kɛn kɛ federal government ni ti ci qualify kɛ ti dee ni kɛ moc kɛ vɛlɛ. Kɛ bɛr dee la tɔni. Ci kɛ Nuɛri ti kul ben la refugee kɛ piny do. Dee la tɔni kɔn ben citizen. Kɛ bɛr dee qualify kɛ federal government ni ci kɛn nɛɛkɔ. Ci kɛn na kɛ member of Anyuak community. Kui̱ kɛn kɛ la Nuɛri. Ɛ yɛn wee la Nuɛri pɛc kɛ Nuɛri pɛc kɛ ciaŋ gɔy. Nuɛri ca pɛc kɛ ciaŋ jiɛk. Mi ci nyuɔth, mi Nuɛri nyuɔth ciaŋ mi jiɛk ci rɔ mi kɛ problem. Nuɛri puɔt thuɔk. Ka cɛ nɛ puɔt. Puɔ̱ny thuk kɛ mi lat jiɛ cɛ ŋa yin kuan tɛɛra. Bi na biɛt. Ko thuɔk ca thuɔk ca gak. So yɛn Anyuak a lar yɛ bä lɔcdun ram mi ŋäc ŋu bɛ ŋa̱c. Kɛ gua̱a̱th kɛ kɔr run da̱ŋ dhiec kɛ wä nhiam. Gambɛl bia kɔn diɛw ni yɛ ya kɔn cieŋ thi̱n in kɛ big number. Ku leadership dun ni always wanted to kill people. Always to divide Nuer and Anyuak. Always to divide Gambela and Highlander. Mi ŋi̱i̱c jɛ Ethiopia wec mi tekɛ different culture. Ɛn raan cieŋ gua̱c cieŋ thi̱n di bɛr jɛ bä cieŋ kä Rom ya Kilil. kä Addis, somewhere, mɛni Tigray, mɛni Amara region, cieŋ Bethel. Ɛŋu ni na nyuɔn ni tɔt kɔn ci nɛ bɛ lo̱k. Nhɔk nɛ bɛ kɛ wi̱i̱ mɛn bi mi lo̱k nɛ bɛ ci nɛ di kuɛn nyiɛkiɛn. So ɛn mi latdä ca na dee min nyuɔn at a group of terrorists ti tɔt ti thɔal kɛ ko̱r. Thɔal kɛ income Gambela, thilɛ income min no̱o̱ŋ bɛrɛ kä Gambela, thilɛ income. Mi ni jɛn bi la mɛŋga. Nuɛr bä tekɛ mɛŋga ni kɛ rɛc, Nuɛr tekɛ rɛc bä. Ŋuɛn ŋuɛn ko̱r ca na dee nyuɔn kɛnɛ itiɛn go̱r kɛn ko̱r. Thilɛ terrorist mi la go̱r faith cua tam weth yɛn ŋuɛn kɛ wee bia ruac kɛ mal. Go̱r kɛ mal, mal la bɛ kɛ bɛr bi car kɛn go̱r ni mal. Mi kɛn kɛn car na cieŋ kɛ ciaŋ mi tekɛ ciaŋ mi yath yath. Thilɛ terrorist mi la kuɔk kɛ mal. Terrorist bi ŋuaŋ ni jɛn kɛ wee lɛt kɛ wee mi ciaŋ mi jiɛk jiɛk bi ku ŋuaŋ bi wä gar bi na tekɛ mal. A ben kɛn. Ɛ Nuɛr ci both bi na tekɛ mal. A car kɛ bar bi na tekɛ mal kɛ Gambel. Mi jɛn language diɛn raan thil bar bi lar wur ni bi na tekɛ mal. A jɛn wä Nuɛri refugee, Nuɛri refugee. Kɛn bi kɛn a ŋa̱c Nuɛri cikɛ refugee. Ɛ refugee Nuɛr tin la yi Ethiopia cikɛ refugee. Nuɛr tin bek kä South Sudan tin cieŋ Gambel cikɛ bɛr tin bek kä South Sudan cieŋ Gambel kɛ refugee. Mi ci raan a car ko ben a citizen. Ko ci wä bor qualify already. And then cakɛ dil cɔl refugee. A dil lar jɛ mi dan ni bek la refugee kɛ 30 years ago. Ko than yɛn cikɛ cieŋ more than 30 years kä Gambel. Both Anyuak and Nuɛri tin bek kä South Sudan. Ko Gambela refugee cikɛ Nuɛri la refugee thin kɛ rodiɛn. Amɛn bɛr kɛ refugee. Aŋa̱c kɛ ni ciöt kɛn ram a bee kä Pocala, ram a bee kä Akobo. Rian tɔn kɛ rian South Sudan cikɛ bɛr. Cikɛ ŋa̱c cikɛ duŋ Ethiopia. So kɛn bɛr diaal dee tekɛ kä Akobo cuk ben kä Gambel. Bɛr ti nyuŋ wan kä Pocala ka Gambel. Ma ŋäc na rodiɛn. Bɛr tiɛn nam ka Gambel. Bɛr Ciro ka Gambel. Bɛr Akobo. Kɛ thir den. Bɛr nyuŋ wan ŋäc bɛr tiɛn nam kɛnɛ Ciro. Kɛ ji̱ South Sudan. Yɛn bɛr Lul kɛ Upeno. Kɛ yɛn bɛr Ethiopia. So cikɛ yɛn cieŋ kä Gambel kɛ rɔɔdun tɔn. A lot of people bek tiɛn nam kɛnɛ Ciro. All right? Ma ŋäc na rɔɔdiɛn, ŋa̱c kɛ yɛ. Cua ka̱ny ni kɛɛc. Ci Nuɛr ruac. Gua̱ bi thi̱n. Ti guic ci ben wi̱c ɛmɛ ci nhɔk bi cieŋ thi̱n. Cɛ gua̱ lo̱ŋ. I think cɛ tekɛ guest bi nɛ ben wan. Comedian. Long time. I hope diɛw jɛn cɛ wä dɔŋ. I think ni ran piny do. I think ran piny do. Cɛ cieŋ piny do gɔaa. So ɛn a nööŋ nyimanda. Ma la nyɛ piny do. Ɛ duɔr kan ɛ lɛl la a nyuaŋ ni kɛ a bɛr ko yɛn ni piny do. It's been a long time. Welcome. Chara, come. Welcome, Chara. Welcome. Thank you, thank you. Yeah. Thank you. Yes. A long time, a long time. A long time. Ala nɛ tɔni kɔn ji̱ piny dun ɛ kɛ nɛ kɔ la wä nɛ. Ani wä nɛ nɛ mɛ dan ca wä i̱ wä kɔn gɔaa kɛ piny dun ɛ. Kɔn ɛ dee tɛ thin la wä ni. Wä dee mɛ ca jek nɛ ba nyuak na. Ni nɔ nɔ. Ɛlɛ kɔn nɛ nɛ ŋun ɛ kɛ kuɛ dɔŋ ci nɛ kɛ daŋ a ji̱ tɛ dial ɛ tɔni bɔ. Ni nɔ nɔ. Mi ci nɛ wä kam ŋa̱t i̱ kam mɔr leni tɛ tɔni. Ala wä nɛ mi ci wä yek a kuɔn ya ka thal ala wä ni kɛn cam kɛ tɔni rɔ ma thin. Oh my goodness. Kun mi ca bul. Kula kula ci la ci kɛn wä ci la. Goodness. Ca bul. Kul la ɣöö cɛ rɛ kɛ Chinese mi ci nyaat mi nyaw dɔ thal ni ciɛ thiec cam ni jɛ. Kuny kan kiɛ kuny dulɛ. Hey, it is what it is. So ji̱n a tɛk mi lar mɛ nan. Kɛ nɔnɔ ci wä cɛ wä nɛnɛ la wä nɛnɛ la Nuɔri, kɛn Nuɔri. Kɛn ji̱ Anyuak kɛn te kä ŋa̱t kɛn i̱ kɛn i̱ Nuɔri kɛn no̱o̱ŋ in ka̱m mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ inɔ kä Gambɛlɛ. Kɛ nɔnɔ kɛ kɛn kɔn nɛy ti no̱o̱ŋ ŋuak kä Gambɛlɛ la wä lät ti diaal ɔ la̱t kɛ tɔ̱ni. Ɛ yi wani ŋu kɛ ŋu. Lät ti diaal ɔ te bä kɛn kɛ kui̱ Nuɔri. Kɛ nɔnɔ. So these people kɛ terrorists ala wä nɛnɛ näk kɛn a ŋu kɛ ŋu. Kɛ nɔnɔ kä they nhɔk kɛn näk nath ala thil mi no̱o̱ŋ kɛnɛ as a contribution. Kɛ nɔnɔ ala wä nɛnɛ, you're absolutely right, you know. But my thing is, ala wä nɛnɛ kɔn Nuɔri bä tɔ kɔn kɛ issue. Mi bä loc ni kɔ kɔn kɛ jɛ ko ca wä nɛnɛ. Ko kɔn la kɔn duɔr la kɔn a nyur piny for like how long? Kɔn kɛ duɔr piny ca moc kɛ conclusion. Ca moc kɛ conclusion. Ji̱ kɛ bi ko ker late. Ala wä gari kɛn duɔr mɛ. No cɛ bɛ cɛ kɔn gol piny. Duɔr kä mɛ cie cɛ bɛ kɔn ni. Ala lɛ la we realize cɛ pa cɛ la cok. Kä guic kɛ ta̱a̱ dee ti thin wän. Nɔnɔ ŋuan ni dee ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti cia Nuɔri ti lät kä jɛn UN dan. Ala wä nɛnɛ, they all have big jobs. Benefit ni kɛn nyin dhuaar yɛn ŋuan kɛn thin. Nɔnɔ Nuɔri ala wä nɛnɛ riäŋ ni diaal kɛ kui̱diɛn mäni gua̱a̱r kɔn thin kä Mɛrkɛn. Ɛnɔnɔ ɛ kɛn ci riɛŋ tɔni kɛ nyin kiɛn. Cam kɛ kɛ paydiɛn jɛ kɛ jɛ nɛy ti kɔŋ. Ɛnɔnɔ kɛ duŋ kä wä nɛnɛ dak unity diɛn, right? Their unity is not strong. Ɛnɔnɔ Nuɔr därɛ raan cɛ mi ji̱ ram mi jäl in tämɛ la wä nɛnɛ ji̱n juɔr mi dɔŋ. Ɛ bi dhɔ Nuɔrɛ därɛ ji̱ mi̱eth bɛ päk ni nɛnɛ. Cɛ ji̱ cɛ ji̱ dee thiec run bä te wä nɛnɛ i̱ ŋu. Thil ci yɛn dee tekɛ gak deri nyin ɛ di kɛ däth ɛ bikɛ wä cam ni kɛn diaal. Ɛnɔnɔ. So my thing is, my question is, why is it that, why do we wait this long? Why do we wait until bodies are taken? Why do we wait until this regime starts to create itself, right? Because it seems like in Idiala they have protective layers. Ŋäc kɛn ɛ te wä nɛnɛ nɛ mɛni ɛ duda, bä nɛ protect nɛnɛ, right? Kɔn ta̱a̱ Africa ni ca ku päl ɛ try mi ca kɛ bä päl, right? Even though we are stronger as a team, ŋäc ram ɛ jɛ te wä nɛnɛ nɛ mɛni ɛ dhɔra nɛ mɛ thuk duela ŋu kɛ ŋu. Ɛnɔnɔ. It seems like everybody has a way of protecting what they have. But we don't do that. Ci kɔn a lɛl ɛn ɛmɔni. Ala kɔn ti te wä nɛnɛ. Bi kɔn ku te nyuun nyuun ɛ guam ni yɔ ca kɔn kulɛ ben attack. Kɛ luäŋ kɔn kur nɔmɔ luäŋ kɔn 24/7. Ala bi kɔn cu wä tɛr ba na wä nak thin ɛ guam ni ko ci kɔn nyuur thin kui̱. Ala dɛp kɛ kɔn i̱ ciaŋ ba a pal kɛ. Ba peace lat ba. Peace dee wä lat i̱ di̱t kä thil mi ci lɛl. Ŋän ta mi ci ŋän ben a ta gua ta thin ni baŋ. Dee peli te wä nɛnɛ. Cä kɛ jɛn Jesus Christ mi te di̱t. Dee ji̱ kɛ li jiök i̱ yɛn a la yɛn a ta kɛ bi dee wä na. It's a lie. Di̱t ɛlɔ̱ŋ bɛ jɛ. So why do our community keep doing, you know, definition of insanity, you know, if you keep doing the same thing and expecting different results? This is insanity. Yeah. Yeah, ca rɛ ŋi̱i̱c jɛ, right, so kɔn, ti kɔn kɛ, I think mi jɛn a gɔɔ ciɛŋ mi tekɛ kɔn, dɛk dan kɛ duer kɛnɛ mi cia duer. La kɔn duɔrɛ di, duɔrɛ la dhil kɛ ba bi na biɛt cie ca guic, kä guic kɛ jɛ, but ca kiɛn ca bä kɔn. Kä cɛ generation cɛ naŋ. Ɛ cɛ la tuɔɔk kɛ generation ti kɔn thin ɛ, but la 30 years ago. Tuɔɔk kɛ guandɔŋ, guandɔŋ ni kɔn. Ni kɛ mɛ kɛ tuk dan kam, ni kɛ tuk bär kɛ Nuɛri, gua ti kɛ border thin. Yɛn gua tuɔɔk duɔl thin. Duɔl ba lɛl amɛth, amɛth, amɛth. La kɔn duɔl naŋ amɛth ko gur kɔn ban ti bi kɔn understand, kä bi kɔn ti kɛ cuɔŋ in term ko yieth na. Ba nɛy di ni ci na lɛn Dee na learn kɛ long time ku generation to generation ci na dee ŋut kɛ ta̱a̱ generation ni mɛ nhiam dee ŋut ni wu tuɔ kɔn yɛ kɛ lo pay kɔn mi tekɛ border. But ci kɔn kuɛn kɛ kɛ ci na cieŋ kɛ kɛ ni ciöt Nuɛɛr in ŋuan riwdiɛn kɛ ciöt Bär. Ku ci kɔn riwdiɛn lɛl ti wun rɔ Nuɛɛri ki kɔn lɛl kɛ Nuɛɛri. Kɛ ciaŋ gɔy kɔ kä kɔn. I think diɛw jɛ ti diaal ni ciaŋ la cieŋ ni kɛ tɛt. Mi ci duɔrɛ kɛ gua̱a̱ Bär kɛ generation to generation. And then cam generation dan tamɛ ci kɔn ni dit. Lo wuk kɔn kä out of 50, wuk kɔn kä baba ni jɛn makɛl. All right. And then ci duɔ gua̱a̱ tɔt ku nɛ mi ci kɔn lɛ dɛ bum. Thim duɔth kɛ gaat kɔn. Thim kɛn lɔ ŋa̱c gɔn duɔl a mɔ kɛ pek. Ci ɣän cɛn dee ŋut cɛn dee ruac nɛn dee kɔn. Kɛ may kɛ wɛy a wɛy a ma ŋa̱c a bɛk rɛ jɛ no. Raan mi cia identify ci ta̱a̱ rɛ ŋa̱c. Mi cɛ thuɔk go̱r la puɔ̱ny thuk bi tɔw. Keep it, bi keep, bi lath kä bɛk du. Cu tam weth kɛ thuɔk kɛ ram mi ci thuɔk go̱r. Raan mi ci lɛn cɛ thuɔk go̱r la nhɔk ni mi jiɛɛk kac ni kac. Lo bɛ plan bi a tekɛ meeting mi tɔt bä lɛn bä nɛn ni ji̱. Bi act the same way jɛ lɛl. Ko jɛn bɛ ku la ŋa̱c ko run cɛ mi jiɛɛk bä lat ko ŋäc jɛ the same thing cɛ lat jɛn ba lat kɛ mɔ ba dual. No, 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 ba lat kɛ kɔn ci kɔn dɛ lat. Jɛn the language la liŋ a terrorist. Kɛn bɛrɛ tini ko yudin ka ka media liŋ kɛ ta. Ci mɛ kɔn kɛn ruac kɛ codiɛn liŋ kɔn kɛ bɛrɛ tini. Bɛ lɛ din jiɛk. Kɛ ji̱ tiil kä look kɛ nɛy kä kiɛn. Ɛn mɛ wi̱i̱ kiɛn diaal kɔn kanɛ. Some riwdin diaal ciɛ ko̱r. Irin ko̱r ɛ kui̱ ko̱r kɛn ɛ put ci kɛn wär go̱r. Bi wi̱c duɔth bi na kɔr nyɔk bikɛ puɔt. Lo̱k kɛn ɔ bikɛ thiek kɛn nɛy kiɛn ti kɛn nɛy kiɛn go̱r nhɔk kɛn rɔɔdiɛn. Kä sometimes bikɛ na näk. But bi na kä 21st century kɛ ta̱a̱ mi kutu kɔn ruac kɔn kä ciöt right now. Kɛ duŋ Gambɛl mi ci tuɔɔk. Bi ni kɛn kä diɔ̱ɔ̱k ci na attack. Ni rɛy Gaaguam bɛ guun kä downtown Gambɛl. Yɛn a bar kɛl mi ruac kä social media kun nɛ gaat ti kɔn kɛ duet gaat ca nɔn nak baŋ. Cäŋ a bar kɛl. Ruac ni kɛl la kuoth kɛ ni kɔn. Kä ɛ kɛn tekɛ plan nɔ ɛ ŋäc kɛn nɛ kɛn kɛ näk na dhɔŋ. Cäŋ a bar kɛl bi la nɛ mɛ duer. Cuw ni kiɛn la ni topic dɔ̱diɛn. I̱ duŋ ɣöö ci Nuɛr cikɛ Nuɛr refugee. Ala wä ci kɛn dhɔŋ kɛn topic mɛ kɛn ci ɣä kui̱ kɛn ŋäc kɛn. Lɛt kɛn ni plan kun nɛ ba kɔn bi kɛn kɔn kuoth kɛ federal government of Ethiopia, Nuɛr ci yieth kɛ federal. Jɛn kui̱ kɛn la go̱o̱r ni yom in Nuɛr yieth kɛ federal. Bi kɛn mac den kan bi kɛn Nuɛr bi kɛn kɔn nak thin bä ca kɔn ni lɔk kɛn. So mɛn la bɛr a go̱o̱r ram terrorist community mɛn la ja go̱o̱r la go̱o̱r ni mɛn ti wi̱i̱dɛ yɛn bɛ youth. Ko jɛn bɛ liŋ. Am a terrorist community ci ruac mi gɔaa ciɛ bi liŋ la liŋ ni ruac mi jiɛɛk ku la ca ni mi jiɛɛk ni ciaŋ ram mɔ mi ca ni mi jiɛɛk. Ci la bɛ dual kɛ ji̱. A jɛn the only way. So mi la mi bi kɔn I think ci tekɛ ku wala ɣän. Ai diɛ wä jɛ ŋän. Okay, ci tekɛ mi dee ti kɛ rɛw. A ta kɛ rɛw ntä. Ɛ cɛ guan ta. Ci kɛ kɔn ci ruac kula ci kɛ kɔn. Ɛ thɔm thim bi na ruac kɛ kui̱dɛ ni mɔ ku ba cieny ku tha nath. Ɛ bumɛ loŋ dee an cieny. Ɛ cieŋ ca wä nɛ banɛ ko̱r youth ku nhɔk ni bɛr go̱r kɛn ko̱r ba wä ni ko̱r jiɛk na ruac kɛn ni mal. Ɛ ruac mal kɛn mɔ jɛn bi na nɛk run nyɔk ni kɛn bä mɔ mɛ nyɔk nɛk. Ku how di ruac di ri go̱r di ruac both kɛ mal bi na tekɛ mal kɛ bɛr. Wal in fact kɛn bɛr ɛn tuɔk no bi nuɔri nɛk. Kɛn kɛ duer ɛn mit. Ci kɛn ŋäc yɛ duer yɛn. A go̱r kɛn ni ji̱ bi lar ji̱n yɛn nuɔri yɛ duer run. Ko sometimes na dee na gak kɛ something mi different dee na liw. Ba thilɛ connection ko nɛ Nuer refugee. Okay? Thilɛ connection. Nuer refugee ɛ between federal government of Ethiopia kɛnɛ Anyuak community. Mi ca duɔ̱ɔ̱r dui̱r refugee ɛ United Nation jɛn no̱o̱ŋ. And then federal government of Ethiopia, government Ethiopia bɛ wä thiec ni United Nation, cɛ bä thiec refugee. Kunɛ dee kua control kɛ tet, kɛ kua nyuɔl kɛ tet. So community thin. Nothing to do with Nuer community. A contract between United Nations kɛnɛ government of Ethiopia. Ɛn Gambela nööŋ Nuer refugee thin ko ŋa̱c kɔn kɛl. Ɛ refugee tin te kä Ethiopia kä Gambela cikɛ Nuäär kärɔ̱ bɛ tekɛ thi̱n. As refugee bɛ kä Pochalla. Ti pek a Akobo. Ka kä Gambel lɛt kɛ la citizen ni lɛt kɛ thi̱n. Ka̱n kɛ mi kɛk kɛ Nuäär kä yɛn ciötkiɛn. Cam wä dhɔm mi la yɛn a liŋ Gambela na ŋi̱i̱cɛ ran Akobo ran South Sudan. Ka̱n mi la kɛ cieŋ kɛl Nuääri cam wä dhɔm mi cɛ na dee ŋi̱i̱cɛ nɛ ran Akobo ran South Sudan. Cam thim gon thim naŋ na thi̱n nɔmɔ. Pek di gua̱c ci wi̱c jal thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci wi̱c cieŋ thi̱n wi̱c wi̱c thi̱n bi wi̱c cieŋ thi̱n. So kɔn kä kɔn ɛ ɣöö ci kɔn ciɛny go̱r kä kɛn kɔn ber tha̱a̱ŋ kɛn ciaŋ ber kɛn kɛn ŋa̱c. Ɛn ɣöö nɛy tin thilɛ kɛ ciɛny how many generation kuandɔɔŋ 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 ni kɔn. Ɛn tam bi kɔn lɛ jiɛɛn bi ben ni gaat kɔn bikɛ lɛ rom kɛ kɛ thilɛ ciɛny kä bä. Yet kɛn kɔn understand kɛn kɔn ber liŋ. Ti diaal la ɣä ciɛny kɛ tet. Mi tiɛɛk mi ci lät. Ba wä nɛ mɛ banɛ lɛ päl banɛ wä kɛ wä yɛ go̱o̱r kɛ mɔ. Ku raan mi ci ruac mi thuɔ̱k kiɛ go̱o̱r. Bi na tekɛ ruac bi na tekɛ peace ɛn peace cɛ na mi ca wä dol. A yɛŋ duɔl na ro̱l bɛr la bi na duɔl kɛ bɛr na mal a duɔl kɛ bɛr kɛ na nɛŋ na kɛnɛ ji̱ duɔl diaal ca tɛn ci wä duɔl kɛ na nɛk. Ikɛn lat kä ji̱ keny ikɛn lat kä lo̱k. Mi gui̱i̱c ji̱ ba la ban tekɛ duɔl kɛn go̱o̱r bi na duɔl dhɔriɛn. And then bi na bi kɛn nɛ bi kɛn nɛk bi kɛn ambush bi kɛn nɛk. So nɛ bi kɛ terrorist. Ram mi terrorist ni ciɛŋ la ja go̱o̱r nɛ ba nyuɔth mi mɛn go̱o̱r lɔcdɛ jɛ kɔn diɛk dan. I think diɛ wä jɛ something to do with culture an. Kɔn ŋuan naŋ kɛ dhiel something mi dip ti ŋuan ni ŋa̱c kɛ ni dit. Mi lɛ kɔn duɔr pɛl kɛ jɛ. Kä cɛ kɔn cɛ kɛ ni ŋuan cɛ kɛ thuk. A luc ben na kä ŋäc kɔn bɛr cian ɛn jiɛk kä thilɛ ma lat kɛ kui̱diɛn. La both ni jɛ kɛ mal bi na tekɛ mal na kam lat kamdiɛn. And then lat du bi na kam ni lat bɛr ka kä plan ko biɛn wer nyɔk nɛ kɛ run. Thilɛ kɛ nan ci kɛn kɛ mɛ cuɔ̱ŋ ko nak kɛ kɔn. Ŋi̱i̱c jɛ kɛ pany do. Ca bath mi te ni jɛ na ro ca thuk ca ji̱ kɛ ca thuk. Guy, nɛ mɛni ɔ. It's lack of rules. It's lack of rules. It's lack of, ɛ lack of wä te wä nɛ nɛ kɔn thilɛ kɔn. Ni diaal ɛn raan tëëkɛ ŋäcɛ ciaŋ cieŋ a dhɔrɛ kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Ala wä nɛ nɛ mi ci nɛ mɛ cɛ tuɔɔk ba nɛ mɛ ba lɛl. Ɛnɔnɔ. Terrorism caŋ kɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ wɛy kɛl. Ɛnɔnɔ. Liŋ, ɛ kɛnɛ kä liŋ li̱i̱th ɛ wä nɛ kä gua̱n diaal ɛ lal kɛ jɛ kɛ the same way. Ci na negotiate kɛ terrorist. Thilɛ negotiation kɛ terrorist. That's true. So, thilɛ negotiation. Thilɛ ruac mi lat kɛ kɛ terrorist. Ci beni te wä nɛnɛ ci ŋä bän dabä. Ni gua̱a̱ ta̱a̱thin. Aiwa. Gat ma bi wä ni kä guur in go̱o̱ri. Kɛ ci kɔn ɛ bä lat. Thilɛ mi lat kɔn ɛ thin. Thilɛ ŋu, thilɛ ŋu ciɛn bi, thilɛ please. Kä terrorist. Kɛ terrorist mi bä kɛ jɛ, cɛ bä kɛ tëëk ruac bia lat. Bä ni jɛn kɛ bɛ jɛ bä näk. Kam dun yɛn a jɛ ba lia̱a̱. Kɛ ɣöö thilɛ mi dɔ̱ŋ bɛ mi go̱o̱r kä ji̱. Bä ni jɛn kɛ lia̱a̱. That is the purpose and meaning of a terrorism attack. A terrorism attack jɛn wä ram mi bi ca ready kɛ ɣöö cäŋ bɛ wä li̱w yɔ bɛ kɛ ɣöö bɛ jɛ bä näk. Cäŋ bɛ life dɛ bɛ wä lose. Cɛ decision ɛmɔ cɛ make ni gua̱a̱ bɛ thi̱n. So ji̱ ram ɛmɔ ni bä bi ji̱n a ready kɛ ɣöö bi ɛ ŋa̱c ji̱ te wä ni nɛ ram ɛmɔ bɛ kɛ lia̱a̱. Ci nuɔr nya yɛ wä nhɔk. I̱ te wä ɛ gan ma la macdun ɛmɔ di ɛ la lath piny ala ɣöö ni dee kɔn ala lat amäth. Ala nɛy di ma ni cay. Okay. Ɛn lɛl nyur la ma di cay dun kɛ terrorist ni. You know, ala wä ni nɛ ŋänä, I'm a humanitarian. So that's about as much as I can go as far as how I feel about terrorism. As far as everything else, I think it to kɔn wä ri diaal, tɛn tɛ gua̱n diaal, ŋäc kɔn ɛ te wä nɛnɛ. Ala wä nɛ mɛni mɛ la duɔran mɛn di̱i̱ni jɛn wä te wä nɛnɛ. Nhɔk kɔn history bɛ rɔɔdɛ repeat along. Nhɔk kɔn ɛ bɛ rɔɔdɛ repeat along. Mëë ci tuɔɔk pan kä jɛ la kɔn a loc ni thi̱n. Ala ci kɔn a go̱r i̱ te wä nɛnɛ bi kɔn, mëë ci tuɔɔk i̱ te wä nɛnɛ bi kɔn a la gɛr. Ɛnɔnɔ. Ŋa̱c jɛ ni kɔrɔɔrɛ ni ɛn duël ɛ ta̱a̱ thi̱n ni. Ɛnɔnɔ. Pan kä jɛ la ɣän ɛnɛ cä nyaadä jiök i̱ tɔ̱ nyaadä kä duɔ̱r mëcdun mëë ci cɛ jal kɛl kɛ pan kä jɛ wi̱i̱ tuɔɔk ni. Cɛ wä ma nanɛ jäl kɛ gaat ja̱a̱k ni kɛ time ɛmɛ. Nɔmɔ ni ciɛ ruac man, ni ciɛ ruac man ni kiɛn kɛnɛ gua̱n ni kiɛn. Mɛ ca lɛ ben ji̱ gɛ ni, right? Ɛn cɛ jɔɔc ɛ history to ŋa̱t kuɛ rɔɔdɛ repeat, right? Kuɛ repeat, yeah. Kuɛ rɔɔdɛ repeat, right? Ruac mɔ jäkä jɛ kä man, cuɛ wä guɔ̱ɔ̱r, dɔ̱ŋ ba wä loc ɛ nyaadɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri nhɔk kɛn ɛ history bɛ rɔɔdɛ repeat. Kä there's no need for that. Ɛni thank you lɔŋ kɛ ciŋ la moc kɛ time. Ŋɛ ram mi loc kä homework. Ɛni bi tekɛ kɛ na. Ɛni nyam loc ni wi̱cdɛ piny la kuɛnɛ bok ma la thukɛ mi homework ma cu a cu bi lɛ kɛ jɛ. So ci lɔc tɛth kuc ben Nyacara. Thank you very much. Hopefully di ɔ jɛ bi na la ben kɛ good talk, topic cɛn kɛl, maybe comedy, funny thing. You are good at all things. Cɛ gɔaa loŋ ala wu jɛn. Ni di ɔ jɛ ni thil mi tëëk mi ŋɔŋ yio mi ti duɔlɛ thil mi naŋ thin mi go̱o̱r ji̱. Mi go̱o̱r ji̱. Mi ci business dä, ci business dä gan ma. Tëëk mi pen ni yio lɔ yini kuɛn duɔlɛ bi lɔ bi yɛ ki bi loc thin kä bi tam tam kuɛ kä bi kee bi duɔl gɔr kä mi go̱o̱r ji̱. Mi go̱o̱r ji̱ mi go̱o̱r ji̱ na mɔni. Ɛn jɛ gɔaa. Thank you very much. Okay. Ɛ jɛn ɔ bä kɔn moc kɛ music bä kɔn luny jɔk. So yɛ luny jɔk dɔŋ bɛ cu gɛn yɛ ram kor bɛ na bä. This topic will continue kɛ gua thilɛ bä cɛr bä kaw cuɔŋ. Bɛr ba kɛ educate kɛ wee go̱l lɔcdiɛn dɔ̱mac mi yɛn ikɛn choose lɛ over peace kɛ wee bi na rɛy kɛ thuɔk. I think dɔ̱mac ku rɛy la thuɔk la jɛn. Bi dɔ̱mac lar wee nɛ bi na tekɛ peace mi kɛn dɔ̱mac lar and then wanɛ kɛ mi go̱l dɔ̱mac. So ɛn kɛ guecdä dee guic ni bɛr kɛ lɛl bin la kɛn bin na tekɛ mal gari yɛ kɛ ko̱r. Ɛn wä ciɛ lar ɛn na muny ro̱diɛn kɛ piny kɛ wä yɛn ɛ go̱r kɛn. So you can never negotiate with the terrorists. You are wasting your time. Terrorist negotiation diɛn ɛ bullet jɛn kɛn a liŋ kɛ wä mi cɛ wak. Bi ji̱ den piɛŋ kɛ wä mi jiɛk ben. Yɛn the only way ɛn go̱r kɛn ɛn bi Gambela bɛ tekɛ peace. La wä ŋi̱i̱c jɛ. Peace come after war. Thilɛ war mi come after peace. Okay? So lɔc tɛth ɛn ni bɛ kɔm wec commercial, then you luny jɔk. Let me find something here. Right, so let's see where is the music right now. Special force be the winner in the war. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kɔ lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛn. Ram mi dee yak nööŋ. Kɔ lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛn. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kɔ lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛn. Ram mi dee yak nööŋ. Kɔ lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛn. Ruac kɛn ɛ ko̱r ci nɛy kɛ jakä nhiam gec bum. Mi bek ɛ ko̱r thilɛ ram dee rɔm ɛ tɛɛ. Mi bek ɛ ruac thilɛ ram dee lɛp ɛ kuat luaŋ ma ci cur ɛ pa̱a̱r kɛ waŋda. A wä lɔcdun kua jɛ ŋɛth ɛ bum gec ɛmɛ cɛ dee mi dual ɛmɛn cɛŋ. Da̱ŋ ba thiɔ̱k wut wun mi bum ci ley ŋa̱th ɛmɛ latdi. Thätha Captain War cikɛ nɛy jakä bum. Ko̱r dee dunda. Dee ŋak kɛ nɛy cual kɛ nɛy gɔw ni waŋ röl. Ko̱r ɛ tuɔk nɛy ni kuɛkä kɛ duöl. Ci nɛy dual ɛ cäŋ mi ci nɛy göl ŋɛny tekɛ nɛy. Kal mi tuucdɛ kɛ kui̱dee nɛy töl. Mi guer cien da̱ŋ gar ci nɛy rɔ cien. Wɛr kɛn ɛ cieŋ dɛɛr ci nɛy kɛ pa̱a̱r. Thilɛ mi nan mi ci nɛy ɛ lo̱k. Macdɛ wakɛ cɛ kɛn thok macdɛ cɛ lɛny. Gambela Special Force is the winner in the war. Like very star. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kɔ lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kɔ lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kɔ lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kɔ lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ko̱r nɛy a ko̱r ci kɛ go̱o̱k kɔn kɛn duac biɛn kɛ brain ɛn kuur. Gambela Special Force piny. liɛŋ ce̱tkɛ luth rur. Kam kam ciöl mi di̱t Simon Kuɔl ŋa̱th kɛ buɔ̱m in tekɛ kɔn gɔl kɔn kɛ cäär. Ram mi go̱o̱r kɔn bi rien bɛ lɛt mac in kop ce̱tkɛ kɛɛr ŋa̱th ɛ jɛ ce̱tkɛ liɛŋ mi duɔ̱r. Ko̱r bumdɛ nɛ kɛ kulɛ pek di ba yɛk diɛŋ. Nhɔk ni ko̱r mi thiak thiak ce̱tkɛ Minilik kɛ jɛn kunɛ la cɔl ji̱ Adwa. Däbɛ tɛl piɛl i̱ ci pian bin during the war. Merinda wut ko̱r mi bum ku cɛn ni kuay kä ko̱r. Latin nhiam wut ko̱r mi bum special kuɔth. Luɔ̱k ni nɛn dɛ ce̱tkɛ cuɔɔr. Kɔn dee Gambela lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ kueer. Lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ kueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy yɛ lo̱ŋ kɛ jiɛɛk ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ kueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy yɛ lo̱ŋ kɛ jiɛɛk. Kɔn dee Gambela lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ kueer. Lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ kueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy yɛ lo̱ŋ kɛ jiɛɛk ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ kueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy yɛ lo̱ŋ kɛ jiɛɛk. Wi̱cɛ ŋa? Wi̱cɛ raan diecɛ mac kä dɔw. Biɛl kɛ guic dɔŋ kaŋ dɛm bil kɛ buɔ̱m tämɛ nyan kɔn. Inɔ General Guaŋ Kiir riwath cäŋ kɛ buɔ̱m tämɛ nyan kɔn. Cɛ ran i̱ baŋ la̱tdɛ jɛ kä guicdɛ jɛ kä waŋ. Kuɛɛt lul yɛn ɛ wɔw gat bɛl kɛ buɔ̱m tämɛ nyan kɔn. A ŋɛth kɛ bi rel ba gaak kɛ bi rel. Kɛ mi dom nhial tɛn kɛ bi rel. Thot ka kar ŋa mi dual thilɛ ram mi dee mi dual idan Gambela region banɛ jɛ gaŋ kɛ dɔw. Pablos kar ŋa mi dual ji̱ kɔw nyɛ kar thilɛ ram mi dee mi dual idan. Te lɔc ga̱a̱c bi rel a wiɛɛr. Kɔn dee Gambela lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ kueer. Lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ kueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy yɛ lo̱ŋ kɛ jiɛɛk ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ kueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy yɛ lo̱ŋ kɛ jiɛɛk. Kɔn dee Gambela lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ kueer. Lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ kueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy yɛ lo̱ŋ kɛ jiɛɛk ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ kueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy yɛ lo̱ŋ kɛ jiɛɛk. Gen K to the world. Blue Simon my name. Lion Superstar. Ci kɔn luny jɔk, ɛn thiani ruac kɔn kɛ nyin same topic duŋ Gambɛla ala wu. Ɛ topic mi gua̱a̱th tɔɔt bɛ naŋ kä ba gual kɛ bä kɛ different topic ni ti kä South Sudan. Nɛmɛ issue ci tuɔɔk kɛnɛ kɔn, ca nak vaŋ, nyuaŋ ni cikɛ kɔn attack three times. Jɛn ɛ kɔn ni Gambɛl, kɔn gan nuɔr ya kɔn attack. Kɔn wä gua̱a̱th ci mac wak thin kiɛ gua̱a̱th bä kɛ na, then ba wä dhil kuɔɔr na wä cukɛn na yieth ni dɔ. Yɛn wee la kɔn a tɛr kɔ. So Gambɛla tek insecurity lɛl pay kɔc. Ɛn an ŋäcɛ jɛ. Mɛn dee la̱r kɔn yɛn ga Nuɛr yɛn ŋuɛnɛ diaal tin tek kɛ the White Army kä Gambɛla, Ethiopia. Kɛ lo a wä ni kä bɛl ni kɔn diaal kä Gambɛla, Ethiopia. So ɛn puɔ̱ny Gambɛla ca tek lat insecurity. Ciɛ downtown Gambɛla city kärɔadɛ. All the kebele Nuer zone kɛɛliw ca gua̱a̱th insecurity along. Bi raan bi ni gua̱a̱th raan bɛ thin bɛ kɔn bɛ näk cikɛ rɛc. Bɛ riŋ kɛ jɛ bɛ lɛny thil in bi jek. Bɛ riŋ kɛ riɛk kɛ jɛ lɛ rɛ kɔn. Bɛ kä South Sudan kɛn Murle ba Nuer mi näk kä Ethiopia. And then coordinating attack. A coordination attack jɛ la ri bɛr kɛnɛ Anyuak ni, I mean, kɛnɛ Murle ni, ci jɛ pel ku ci lat bɛr kɛ rɔɔdiɛn ku Murle ni kɛn kɛ ben ku ci kɛn lo̱k ku kɛn nɛ mɛ ci rɛ bi de thin. Alo nɛ mi wɛ ben la ko̱r ba ŋa̱c la mat ko̱r dan, then bi Nuɛri bi ben kɛ big number, then ci bi nɛ ben jɛ la nɛ la wä nɛ kɛ riɛk. Lɛl ŋuɛn yɛn bɛ tin kɛ Ethiopia bɛ riŋ thin, ca bi jɛ kɔn ba nɛ guɔ. Ko Nuɛri South Sudan ŋuan kɛ lo. So ci Murle ni cikɛ bɛr ben er, so jin kul guic ci bɛr plan ku nɛ kɔn ban yɛ lat ku ca bä ŋa̱c kɛn ko Nuɛri ci kɛn ko mala ŋa̱c kä wee ba wä lɛl jɛ ba wä channel la wur nɛ dɔŋ bik wä rum kɛ mɛ kɛl kɛ ala federal government kɛ Ethiopia. Yɛn a kiɛn a inɔ lami. A yɛn a yi kɛn gɔr dɔŋ bi Nuɛri kul rum kɛ nɛ na inɔ lami na yieth. Yɛn kul guic ci federal army, federal government, na inɔ lami kɛ Ethiopia cɛ wä kɛ ma kɔt. Yɛn a kun ala wä ŋak kɛn ga Nuɛri lɛ kɛ lɛl kɛ Gambɛla. Jiök kɛn ŋuɛni kuuri cua wä wi̱i̱ yɛn ni kɛ big number like this kɛ mɛ ji̱ ŋuan. Ɛ wä ni kɛ Gambɛla ca nɛ kɛ ya attack. Bɛ nɛ kɛ nɛ kɛ Gambɛla. So wä ni nɛ kɛ luɔk. And then ca ci guic federal government cɛ bi gɔaa lɔŋ kɛ nɛ te wä cɛ bi Gambɛla. Ci mɛ ya lar kɛ federal government, jɛ rɔ lɛ kuk la ŋak. Ka nɛ ti ga thilɛ kɛ Gambɛla. Nɛ ti thilɛ kɛ, thilɛ bɛ te Gambɛla like you. Nɛ ti thilɛ kɛ. I don't think da gɔaa kɛ yɛn nɛ dial ku yɛn Gambɛla da daŋ rɔl. Is too many of you. Thilɛ bɛ ti ci kɛ yɛ de wä jɛ Gambɛla in yɛ kɛ. Kä wä na kiɛt kɛ na bä tekɛ bä luɔk ti guul. Ya duɔl guul ila wä. Cikɛ duɔl gua̱a̱ kɛl, duɔl na guul ya na da kɛn ka dial ri kɛ lil ci wä kɛ federal government. Kɛ federal army. So kɛn ɛ kun a lɔ ŋak. So tɔtɔ dial jɛn kula kan bɛr. Kɛ duŋ ci tu kɛn ci guɔ̱ɔ̱r yɛ kɛn bɛr ni wä jiök kɛn mɛ kɛl kia ni te kɛ bɛ. Cua ni gaŋ kɛ Nuɛri, but we gonna fight them. Ko kɛn bä kɛ nhiam ko bikɛ na nɛk. Ci Nuɛri plan jɛ, ci Nuɛri kɔn, Nuɛri ci kɔn plan jɛ, wä kɔn yieth ka Anyuak ni kɛ Gambɛl. So ko ci kɛn ɛ kɔn attack kɛ Gambɛl, kɛ yi teŋ, kɛ pa Anyuak, a wä, kɛ wan thɔ, wä dhɔr ga guaŋ. That is the plan kɛ rɛl kɛ. La kɛn ni kɔn kɛ mi jiɛm ya la ri kɔn. Ɛn kɛ guur ruacdɛ mi dee nyɔk ɛ lat kɛ jɛn topic ɛmɛ. Ɛn ko̱r mɛ, ɛ ko̱r mi ca rialikä ɛ Murle kɛnɛ Anyuak. So ci Murle ni kɛ rɔ ɣer ko ci kɛn guur ko̱r nɛ bi wä jɔɔc kä duŋ Anyuak, which mean run kɛn bi riɛk nɛ jɛ ko ŋuan nɛ tin nɛ South Sudan ci nɛ te Ethiopia. Yɛn bɛr mi wä riɛk tuɔɔk ri run dee riŋ thɔ kä Ethiopia ca dee guɔr Nuɛri. Nuɛri mɛ dan cikɛ ben kä ŋa̱t kä Pibor ni kä capital city da. Kɛn destroy yɛn a joc. So mi ci kɛn nɔ ci nɛ go̱r bɛ tuɔɔk nyɔk. Ɛn ca bɛr wä ɣer. Bɛr cu car ku ci kɛn mi jiɛɛk guic, ci kɛn cu car ku banɛ ga attack and then banɛ jɛ wä use ku ji̱ Nuɛri South Sudan cikɛ ben anɛ bɛ attack. Maybe dɔŋ ba between South Sudan government kɛnɛ Ethiopia government. Maybe jɛn wec kɛn channel jɛ. Mɛ ci kɛn ŋa̱c ci kɛn a nɛk. Cuku dhɔŋ ni media ruac kɛ duŋ Akobo refugee ci wä yar kä nak na pɛl kɛn mɛn kɛn lat kɛ piny kun nɛ cikɛ ko̱r. Na cikɛ na kap ko̱r cikɛ na nak. Ko amɛ terrorist ni cieŋ a lat mi dɔ̱diɛn. Ca lat ni mi lɛ rɔɔdɛ, mi lɛ rɔɔdɛ ca ja lat. Lat dɔ̱diɛn mi na nan ko ti wi̱cdɛ ko bɛ yam ko tuk ti ko̱r. Yɛn White Army ni Nuääri tin tekä Gambela Ethiopia, White Army Ethiopia. Ca cieŋ dee ben däk kä tiɛn kä tiɛn thi̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n näŋ nan ro̱o̱diɛn. Mi tëë kɛ do̱r mi ciɛ go̱o̱r ko̱ bi na näŋ rɔ kɛ jɛ cɛ ruac go̱o̱r ko̱ bi na cieŋ kɛ peace. Bi na dhil wäk kɛ wɛy go̱o̱r kɛnɛ. Ko̱ mi jiɛɛk loc mi jiɛɛk thilɛ mi jiɛɛk mi loc kɛ mi gɔaa. Mi jiɛɛk loc mi gɔaa. Ɛn mi jiɛɛk loc mi jiɛɛk. Ko̱ ba cu yar mi jiɛɛk mɔ bɛ cu jiɛɛn din mi gɔaa kulɛ ben after it. Thilɛ mi jiɛɛk mi dee loc kɛ mi gɔaa. Kiɛ thilɛ mi jiɛɛk mi dee mi gɔaa loc. Okay. Thilɛ. So dee lar wurɛ nɛ yɛn ɛ diaal ɛ dee kilil. Yɛn the kua̱r White Army kä Gambela, Ethiopia. Kɔn Nuääri diaal tin guic wun mɛ ti kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n. Ɛn na ci na bet wi̱c muɔ̱ɔ̱n nyiey na kä media, nyiey na kɛ ruacni guul. So community dun mi ca attack. Dhi bi wi̱i̱ la ti community dun mɛn ci tuɔɔk kä community dun bi ruac kɛ kui̱dɛ. Kɔn diɛl kɔn kɛ terrorist community ci ti thuɔk dem lar mɛn ni ciaŋ kɛl. Mɛn ni ciaŋ kɛl yɛn duɔl kɔn kɛ thaani diaal kɛ nin kɛ juɔk kɛ 1 year. Thil thuɔk mi dee kɛn ɛn mit kɔn mɛ ci nɛy la. But kɛ ŋäc kɔn ciaŋdiɛn cieŋ kɔn kɛl kɛ ji̱ na kuɛn kɛ kɛ. And then a jɛn ku kɔn la nyoth ni mɛ duer run. Ku ben ni yɛn ku bia na ba attack. Instead of yɛn a plan kɛ wee ji̱ tuɔk duɔr. Bia wä kɛ cam ku bia blame victim community tin cia lät kä mi jiɛ. Wuni yɛn ka nuɛ lɛ kilil. Cu lɛ kilil baŋ ala wuni nɛ mi tiɛŋ mɛ la kɛ kui̱ community dun. Ɛ bɛr kä lɛ kilil. Bikɛ jiök i̱ nɛ mɛ duer run. Kɛ ɣöö ɛŋu bi yɛn na bi näk kä diɔ̱ɔ̱k why? Kä why ɛn gat kula Sinai. Ala wä cɛ jiɛɛn cɛ mɛc cɛ kɛ naŋ. Why liyun bär cikɛ na luk ba mɛ kiɛn ba kɛ thol. Cikɛ kac rup cikɛ rɔ bar. And then thiec kɛ kua̱rkiɛn kiɛ la̱a̱tkiɛn kä government ni ti tekɛ di. Riɔ̱k kɛn yɛ kɛ riɔ̱kdiɛn thil thuɔm go̱r kɛnɛ. Community mi ce̱tkɛ nɔ cɛ na dee ruac. Thilɛ terrorist community mi dee na mɛ ruac köö mi wee na ruac cɛ mɛ ruec kɛ mɛ. You know, ba näk ni Nuääri all the time. Kanɛ mɛ jɛ na ŋɔŋ duŋ bär jɛ na ŋɔŋ kɛ run diaal ka. Bi ruɔn ba bi na näk, bi ruɔn ba kɛ a ba ambush, bi ruɔn ba kɛ a Nuäär näk, bi ruɔn ba kɛ na tekɛ rɔl ci kɛn kuäär kɛ ci na yieth. Ɛ ɣöö di, ɣöö nɛy di terrorist ni cikɛ lot kɛ ɣöö di kɛ na ruac. Kulɛ kɛn car ni wec ba na näk jɛ, ci kɛn car wec ba na develop jɛ. Kɛ ɣöö tiɛɛl tekɛ kɛ gaŋ kɛ lɛndiɛn, area diɛn ni mi ca go̱r kɛ lɛn ɛ lɛn Gambela. Gambela ɛ city. Ɛ city, international city, ti ni nyin ŋuan thin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So thilɛ mi dee wec mi dee da̱a̱k kä dee kui̱c mɛ kui̱ bär kui̱c mɛ kui̱ Nuääri. Wec, wec kɛl pek gua̱c cu lɛ thin. Min jiäŋ ni jɛn kä ti diaal nɛy di terrorist cɛ gɔaa ko ba moc kui̱ kɛl. Ko tin bi kɛn a car ki tin bi kɛn lat kui̱diɛn mɔ. Kɛ terrorist activity ti bi na näk ti kɛ dhik lan mi gɔaa mi bi na tekɛ jɛ. Thil terrorist in dee moc kɛ kui̱ kɛl. Wec dee liɔm na lɛt gua̱r mi lɛ thin. Ko the only way bi a nyuak thok liŋ. Wanɛ kɛ way in go̱o̱r kɛn nɛmɛ ruac kɛ kɛ. Don't waste time ruac mi gɔaa ku bi na ruac ku nɛnɛ ci bɛ na näk ɛ gat i̱ na ruac thil ruac go̱o̱r kɛ bär. Way kɛn lar jɛn way ba lat. Thilɛ negotiation kɛ terrorist. Don't waste time. Yɛn ŋuani kuur. Gaŋ ni cieŋ. Bɛr ci kɛn ko̱r ci kɛn war declare on us kä Gambela Ethiopia. Therefore kɛ diɛl kɛ ŋuani kɛ way go̱o̱r kɛn. Yɛn i̱ diaal la ji̱n tin lät kä kilil tin la lo̱k ni mi tɔɔt ci nɛnɛ ci Nuääri kɛc ko̱ cikɛ na näk. Ko̱ cakɛ näk bikɛ kulɛ wä kɛ yieth nɛy näk. Yɛn la wä na ka bɛ cuɔ̱ŋ. Cieŋ ya jiök prime minister ni nɛ bia na ŋa. No. La kuäär jiök no. Nɛy tekɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣɔn mi tɔt moc kɛ gua̱a̱th tɔt. Mi jɛn wee dee lat luth kɛ jɛ, and then I don't care. Yɛn kɛ lat luth cɛ cuɔ̱ŋ a cie ma tekɛ cuɔ̱ŋ. This community cikɛ thuɔk. Kɛn nɛk na tɔni. Nɛk na cikɛ duet kɛn admit the same governor yɛn thil mi la yɛn kɛl kui̱n ɛn kiɛn ko kɛn nɛk na tɔni kɛn cikɛ go̱r ba kɛ yɛn. Ɛmɛ lɛ kɛ national security sana ci rɔɔdɛ bar cɛ wä kä ma kɛ dhɔriɛn. La pot kɛn bul la wä cuɔk kɛn ci go̱r kɛn bi yieth Nuääri. Kɛl jɛn ran government. Lɛ dee government. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal dee kɛ luäŋ yɛn kɛ län yɛn ɛ lɛ dee kɛ lil. Dee federal government dee rɛ ku liŋ. Particular prime minister derɛ liŋ, derɛ cu ŋa̱c ɛmɛ riɛk. Mi kuan a la thuk lɛm lɛm. Piɛn gaat wun wɛr kulɛ wä ŋak. Ɛŋu ci kɛn lɛl kɔn kɛ guɛr. Mi tëëk wɛy mi dee yiëth kɛ bɛr kä yiëth. Kɛ ko̱r ciɛ tuɔɔk kɔn kɛ bi na ba wä declare ɣöö na nyuak tuɔɔk kɛ bɛr. Ca na ambush kɛ terrorist, ca bath kap cuɔ̱ŋ, ca na nɛk. Ca ci na luaak Kuɔth, ci kɛ luaak Kuɔth, ca mɛn cop bä ŋuan ci kɛn kɛ nɛk, mɛn di̱t. Trɔm ni gat nyietkiɛn. Nɛ in ɛ tɔni ca thil mal mi go̱o̱r kɛ kɛ ben a rɛc kɛ kɛ go̱o̱r kɛn ko̱r war. Yɛn a bɛr a liŋ. Ko̱r any terrorist wan kac kɛ. Any terrorist cɛ duer cɛ admit. Any terrorist la blame ni ji̱. La blame ni ji̱ kɛ duerɛ. Cɛ duerɛ admit. Bɛ yi kur blame kɛ duerɛ ji̱ lɛ dɛ mɔ. There is no way how they blame kɛ duerɛ admit mi jɔc atɛny. Wuni lɛ tɛ thilɛ kɛ luɔt. Mi ji̱k yio̱w ri ŋuan kä ciɛ mori cuc kɛ. Ɛ zero mi lɛ di mɔ. Guani wä ji̱k yio̱w ki bi lät bi daw ti lät du la wä mi ji̱k yio̱w ti ŋuan thin kä ciɛ mori. They are happy. Tekɛ security. And then mi cuɔ̱ŋ ben kɛ kui̱diɛn ko nɛn mɛ cuɔ̱ŋdiɛn bi lat kä ji̱n gatdiɛn. Cu duɔl ko ŋuɔ̱t lar a jiɛ wä bi dhil bi cuɔ̱ŋ dhil lar cieŋ. Alo bi cieŋ a ji̱n thok duël mɔ kɛ a ciɛ mor näk. Bi cuɔ̱ŋ dhil lar nɛ kɔ tekɛ cuɔ̱ŋ cɛ min wä ji̱n ram mi ter ŋa̱t racist. Kit, I mean, tribalist. It's all about bi thok bi lar. Ji̱n liŋ a ji̱n mɔ ber ci kɛn a dee nyuɔn kɛ ga̱ yana ci ben a dee nyuɔn ga̱. Ku min guur kɛn ci kɛn clear. Min guur kɛn min exactly min guur kɛn la cɛ sɛn mɛk. Ku they are not even open ku bi kɛn min lat kɛn min guur kɛn. Ɛ kɛn mɛ lat ni impossible event ci tuɔɔk ni kɛ long time ci na dee lo jɔk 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 ca wi̱i̱ kɛ mac a Nuɛri ci Nuɛri wi̱i̱ kɛ mac ŋu all this. Wi̱i̱ diaal ya naŋ for sure and then ca naŋ ni kɛ how many generation? Five to seven generation. We don't even know their names. Ca dee bi nööŋ kä 21st century. We don't talk about this, said let we move on. Ci ku ca ram ci liw ba bin wɛt bi dɔm luny tëë ni jɛ impossible. And then at pɛrɛ ku ne bi na lu jɔk jak jak ku ci na ca wi̱i̱ kɛ mac ni wal impossible. Mi ji̱ kɛ America ni kiɛ Canadian lo yɛ kɛ Europe kɛ ci kɛ yɛn non resident guath mɛ, you have to leave. Ɛmɔ impossible. Ba la la ni impossible all the time. Ɛn de la wun nɔ yɛn ka Nuɛri wun cuan biɛt. Ruacnɛ mi ti kä government lɛ di kä kilil lɛ di kä federal lɛ di ni. And then community mi ca moc kɛ riɛk kiɛ riɛk tuɔɔk community dun yɛn gaat lɛt la dial bia nyuur bia ruac kɛ language cieŋ. Ɛŋu gaat ci liam mi diɛ nööŋ kä ko nööŋ kä ko tuɔɔk ɛ di. Bia yɛn identify the root cause of the problem. Raan ci bi dual guiy jɛ mɛ la di mɔ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Alo bi ram min dɔ̱ŋ kula thok wi̱rä diɛn bi jiök ni mɛ duer kä yɛ. Ciɛ duer ni mɔ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ŋuɔ̱t. Thok gɔaa ni jɛ. Ci na bi dual kɛ ba wec lɛt. Kɛ ji̱n ŋi̱i̱c jɛ duer bat mi wi̱i̱ lar dee joc lɛt. Ala wä ŋi̱i̱c jɛ duer bat ci bi lat kɛ dee joc lɛt. Kɛ ji̱n te kä te ni ŋuan lat mɛ te di. Kä nak kä ciɛ muɔri. Lat mɛ mi ŋu lɛl. Lat mi la wä ci bi liw for life. Ci bi thin for life kɛ wä ti lɛt mɔ. Yot in ji̱ kä thin la wä nɛ bi kɛn bi cieŋ thin, bi cieŋ for life, la wä thin mi la du cɛ la wä ci bi lo, ci bi dɔŋ kä ci bi kuɛ, bi la bi tek between permanent. Kä dial bä ca ma dee jak bä ci dee go̱r bä di cuth mi guic dɔŋ dee gua bä ci. Community mi nak naath, mi nak naath, mi nak naath kä city nɛ mɔ wi̱c mi tek dur gur la yieth mi wal ci na mat under one system. Mi la gaat a gaŋ, mi la nɛɛkun a gaŋ, mi gaŋ community dun kɛ yɛn ilɛt kä system. Kɛ ŋäc yɛn jiɛɛdɛ kɛnɛ gɔɔydɛ. Ŋäc yɛn wecdɛ lat jɛ kɛ jɛ kiɛ lat dee create kɛ jɛ. Ɛn ram mi lät kä government ni ciaŋ a waŋ community yɛn a waŋ dhɔaar yɛn. Ku wi̱c mɔ näŋ naar wä kuur nɛ mi ca yɛ dhɔŋ kä system. And then bia pɛn kä riɛk. Ba dhɔrun ba destroy kɛ yio̱w. Ci mi lät ja̱a̱ŋ kä ŋa̱t kä Nuer community kä South Sudan. Yɛn lät wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Cä gɔaa yɛn the White Army kä Gambela ŋuan yɛn in big number. Cua tam wëë lät yɛn i̱ dɔ̱ŋ ci na dee ca dee lat, ca dee lat kä piny tëëkɛ ko̱r. Ala wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ko̱r yɛn dɔ̱ŋ ciëny. Mi tëëkɛ mi ci lät kä cɛ rɔ dee ciëny kɛ ruac. Mi ca yuɛn mac bi rɔ dee ciëny. Wä dämac thilɛ ti diaal. Pet gua̱a̱c ca jiök wur kɛ jɛ nɛnɛ la wi̱i̱ mi ca mac ca nyuɔth kui̱c mɔ. Ba cu luɔt kui̱c mɔ ram bä wä näk kɛ jɛ nɛ kual go̱r kui̱c ca lar mac ba tit kui̱c mɔ. Ɛn a ca nyuɔn nɛ ti ci na dee nyuɔn. Duŋ bɛr ɛ one two. Ciɛ one two three. Just one two. Dee a thuɔk gua̱a̱th tɔt. Dee la dee kɛ lät la wuni kiɛ dee lät la community mi ŋäc thuɔk. Ŋäc dɛɛŋ ni thuk kɛ kɛnɛ mi jiääk. Nyɔn nyɛɛl jɛn go̱o̱r bɛr ci kɛn go̱o̱r diaal tini ŋu ban tekɛ pi̱th ni kiɛ pal ni no. Thilɛ ni ma ci pal go̱o̱r. Ci pal go̱o̱r. Kä ci pal dee luɔ̱ŋ. Ŋina pal how many time cɛ rɔ dee ciɛny. So kɛ kui̱ kɛn mɔ dee lar wur ni ci curan jɛ thuɔk. So ca wä tam ca 10, 12 PM. Cä jɛny ni cɛn mi la jɛny nyɔk. So dee lar wur ni duŋ Gambɛl ba jɛ lat kɛ mi ca mi duɔ jek. Mi la dee thiani the failed terrorist coordinating attack. Yala kä kɔn Murleni kɛnɛ Anyuak ɛ yɛ fail ku kɛn Murleni kɛn support duŋ Anyuak ku bi na ba kor kam Nuɛri. Ci lat Anyuak kɛ rodiɛn. Mɛ wee lɛt kɛn a jɛ ku nɛ bi ba Nuɛri connect, ba Nuɛri kuɔth kɛ federal government nɔ bi yieth. Mu kɔn Nuɛri nɛk Nuɛri ben kor. Ala wä bi kɛn Anyuak ben, bi kɛn Anyuak kam kor guam bi ci federal government cɛ ba nhɔk. Therefore dɔŋ bi Nuɛri yu gak a federal government bi yu yieth. A jɛn set up ca kɔn set up jɛ. Akɛn mɛ jɛ fail lo kɛn Nuɛri kɛn yieth ŋa̱t mɛ kɛl kia. Ma lo kɛn ka plan kɛn go̱o̱r. So ji̱n gat Nuɛr kɛl a jäl kɛ bär kä ci la wul lät mi lät bär mi jiɛk ci kɛ bä gak. Kuli riɛn kɛl kun nɛ jek latdu. Wurɛ la mɛ cɛ kɛ ti nyuɔn. Lät ti kɛ Gambɛl kiɛ lät Gambɛl ni ciaŋ cɛ na kɔk kɛ latdu. Mi ci qualify de yi la appointed. Wala dam bi kan. But ci dee kɔk kä cu cie mɔri. Ci dee kɔk. Yin ci dee kɔk kä cu cie mɔri. Guan wä bi lɛt kɛ kui̱ nɛɛn kun. Mi guiy nɛy diaal tekɛ Gambɛl ni wä ni wan kɔn. Tekɛ Gambɛl kɛ kui̱ nɛɛn lɛt kɛ kil. Ku bi kɛn ŋa̱c tëkdiɛn mi te thi̱n. Mi tëëkɛ duŋ pi̱i̱n bi kɛn ŋa̱c wä ba pi̱i̱r alɛkɛ. Anything mi dee lat kɛ kui̱ nath. Bikɛ tekɛ ɣöp kɛ nɛy diaal lɛt kɛ kil. So ciɛny ro̱du ala wä bɛr ŋot kɛ lɛt kɛ 24/7 kun ni ba kɔn nɛk dup di go̱o̱l. They are working so hard ko Nuɛri ba kɛ kɔn nɛ ba kɛ tuɔm kɛ federal government dɔŋ bɛ tɛm bikɛ gɔn bikɛ yu yieth. Ŋuath bikɛ bulin jɔ mat jɔ buɔl buny kɛ jɔ buɔl ma kɛl kia. All right. Ko ŋäc yɛn ciaŋ mi yieth kɔn kɛ ma kɛl kia bi ŋäc wä bɛr ci kɛn kɔn dee pɛl. Ala wä dee kɛ mat kɛ federal government. So dee kɔn tu ham alɔŋ jɛn a go̱r kɛn. But guɛcɛ cɛ ba pɛn ko piny rɔɔd ciɛn ci tayɛ dan. Ca thuɔk kɛn ɛ kac ca ka ŋac. Mëë dan kuac kɛ Nuɛri di ben Nuɛri kɛnɛ Anyuak kɛ Gambɛl kuac kɛ federal government. Ban kɛnɛ yɛ tɔt. So n tamɛ ca cu ŋac kɛ wee ci bɛr na näk kɛ jɛ during malɛ dhɛ na wee mëë cɛ government contractor cɛ kɛ näk ni lɛt kɛ UN te ci wa näk kui̱ a buɔk. So gua̱th mɔ jɛn ci Prime Minister Meles Zenawi cɛ yiɛr yɛ kɛp kɛ bɛr jɛn ɛ kuäk la genocide kɛ 2003. Lo wä näk kɛ kɛn ŋän te guic ɛ la wä nɛ te kɛn ŋäc kɛn ɛ bɛ ci kɛn thok la. So ɛ jɛn wä ilɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn dee la roc lɔ tɛth lɔŋ yɛn ɛ diaal tɔni kɛ wä cia ben. Ban la jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. So bɛr plan in kɛn a Murleni jɛ fail, and then ci Murleni bany kɛ. Ci Murleni lar wun nɛ kɔn bi nɛ kɔ tɛr kɛ Nuɛr kam kɛ rɔ. Ba thil mɛ go̱o̱nɛ banɛ mat go̱o̱nɛ ma banɛ mɔ kɛ kɛ ba gɔrɔ ba destroy go̱o̱nɛ Nuɛr bi ben kɛ big na bɔ ci nɛ kɔrɛ bi lɔŋ. Cäŋ ni kɔn yɛn bɛr kɛ kɔn Murleni. Cin ci kɔn kɔrɛ ni lɔŋ, Nuɛr ŋuan kɛ lɔŋ. A lot East Nuer, a lot of people wä ni kɛ Central Nuer wɛ ŋuan ji̱ kɛ lɔŋ. So ci lɔcdä tɛth lɔŋ yɛn diaal, banɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn la wä show dan bɛ thuɔk right now. Bɛ ba̱ny ni kɔn music probably at least two to three music, two to three songs. Wä yu thuɔk yɔ. And then gua̱th banɛ cu tɔc ko ca wä almost kɛ East Coast. Ani jɛ gɔlɔ. Yɛ Nuɛri, aŋɔ mɛ thuk kɔn kualɛ nyuur kɛ carɛ. Ku sɔp buɔyɔ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a dur a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn in dur mi cuan. Idɛra guam mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dɛn wɛl guam mi cɔl a rɔy in wɛl kɛl. Dɛ kual a jiɛk a ti dɛ la rɔl a kaw cuŋ. Dɛn wɛl guam mi pal a cur in wɛl a ŋuan. Dɛ kɔn gɔw mi cɔl a kɔn in wɛl kɛl. La duɔr a tuɔɔk bi ruani ɣöö Nuɛr ŋuan. Bi duɔr ben la ruani kɔn in Nuɛr ŋuan. Ca wi̱c mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Ɛ ram mɛ nyur kɛ wa ɛ ram mɛ thil rɔɔdɛ. Bia jek mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Pɛl kɔn ɛlɔŋ lo̱w ɛ thilɛ duɔr mi leny kɔn. Idɛrɛ guam mi cɔl a kɔn in Nuɛr kɛl. Dɛn duɔr guam mi cɔl a kɔn in Nuɛr kɛl. Dɛ puɔl ɛ ji̱ kɛ ti dɛ kɛ rɔl ɛ kap cuŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a dur a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn in dur mi cuan. Idɛrɛ guam mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dɛn wɛl guam mi cɔl a rɔy in wɛl kɛl. Dɛ kual a jiɛk a ti dɛ kɛ rɔl a kap cuŋ. Dɛn wɛl guam mi pal a cur in wɛl a ŋuan. Dɛ kɔn gɔw mi cɔal a kɔn in Nuɛr kɛl. Tëë ti ŋuan in wal tëë ca lat ɛ ŋuan dɛŋ. Bi duɔr tuɔɔk bɛ wä thɔŋ ni wëë Nuɛr. Lɛm nyɛl la tuarɛ tit ku lɛ thin. Idur ya ben ni jɛn bi dap ɛ nak baŋ. Jɛn ɛn cɛ jɔɔc li̱w kɔn ɛlɔŋ kam do̱ri. Kua guic kɛ wi̱c mi di̱t kɛ thilɛ do̱r mi leny kɔn. Jɛn ɛn mɛ thuk kɔn ɛ thilɛ kɔn jɔw kɛl. Ɛn la mɛmɛ bi thuk ni col in Nuɛr kɛl. Dee puɔl i̱ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ do̱r ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ ja̱ŋ ni do̱r mi cuɔ̱ŋ. Idɛrɛ guam mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr guam mi cɔl ɛ rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ jiɛk ɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr guam mi pal ɛ cur in Nuɛr ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔl ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. Ɛŋu mi thuk kɔn, ɛŋu mi nyuun kɔn, kualɛ nyuur kɛ carɛ. Banɛn kɛn ŋuani diaal li̱wni kɛn kam do̱ri. Thil ma dɔ̱dan ɛ jɛn ɛ thuk kɔn ɛlɔ̱ŋ. La ci ci kɔn cɛ cäŋ ɛ ram mi lɛni thok. La kɔn a päl dɛ ɛ bɛ cuɔ̱ŋ ɛ dee. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ bɛ ja̱ŋ ɛ do̱r mi cuan. Idɛrɛ guam mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuɛr guam mi cɔl a kɔn in Nuɛr kɛl. Dee puɔl a jiɛk ɛ ti dee kɛ rɔl a kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr guam mi pal a cur in Nuɛr ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn in Nuɛr kɛl. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ do̱r ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ ja̱ŋ ni do̱r mi cuan. Idɛrɛ guam mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr guam mi cɔl ɛ rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ jiɛk ɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Easy Family Production. Dee Nuɛr guam mi pal ɛ cur in Nuɛr ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. Thank you. Dual kaŋuan. Malakal bɛ yɔr mac bi Kuoth bi moc cuɔ̱ŋ ga̱a̱n a wecdu. Malakal bɛ yɔr mac bi Kuoth bi moc cuɔ̱ŋ ga̱a̱n a wecdu. Peter bɛ yɔr mac bi Kuoth bi moc cuɔ̱ŋ ga̱a̱n a wecdu. Acal Dɛŋ jɛn bi duɔl tuɔɔk tuɔɔk nuaar. Acal Dɛŋ Buŋ jɛn bi duɔl tuɔɔk tuɔɔk nuaar. Acal Dɛŋ Buŋ bi thun ni Uganda may wecda. Yie kä Lɔw Nuäär wä käp ni Baibol wecdu wa thany. Yie kä Lɔw Nuäär wä käp ni Jubɛ wecdu wa thany. Captain Gatluak lam yïn a yiëë duay muath. Captain Gatluak mɔ lam yï ko̱r in duay muath. Bi jɔk bɛ yɔr mac bi Kuoth bi moc cuɔ̱ŋ ga̱a̱n wecdu. Peter bɛ yɔr mac bi Kuoth bi moc cuɔ̱ŋ ga̱a̱n wecdu. Welcome to Bandia, Paralumba. Kunda wen ya Maria, kunda wen wen ya Maria, ya Maria wen ner mama. Salam aleikum, yɛ nyɛr bän tiɛw diaal, meri yɛn diaal mani Mayom. Salam aleikum. Salam aleikum, shabab bän tiɛw diaal, meri yɛn diaal mani Malakal. Salam aleikum, yɛ nyɛr bän tiɛw diaal, meri yɛn diaal mani Mayom. Salam aleikum. Dɔran cɛ gɔaa. Oh ya Maria, ner mama. Oh ya Maria. عايز أعرف نفسي وأتكلم عن قبيلتي مع إيه. أنا الجنوب سوداني وفخور إني نويراوي. شهر التاريخ علي وصلت لكل بالي. عرفت الناس البية وعرفت أي شي من قبل. بداية نضال الجاد ده كان ضد الإنجليز. قاسي ثورة النوير اللي اتكلم عن التاريخ. عارفين الجنوب جريح ومن زماننا مستريح. يعني عامل زي الكيس الخفيف اللي بيشيل الروح. بجد عايزك انسى ريحه بالمرة أكون نزيه. نويراوي يقول الحقيقة وفي طبعه ما بيظلم. دايما ما بخلي حقه مهما نتكلم في الثمن. أنا معروف بالرجولة والشجاعة وكل القيم. الأخلاق والشرف كمان الطيبة والكرم. An nhɔk kɛ nɔ ɛn Nuɔr kɔŋ ɛ kɛ ama kuɔr. Cäŋ ja̱a̱r jɛ ma wuɔr thilɛ ram mi jɛ ɛ guɛɛr. Ɛn wecɛ ma cɛ riɛr duuni ɔ ɛn cɛn diɛɛr. Kɔŋ a jɛ mɛn bi cuɔk kamɛ däŋ kɛ juɔr cɛ bi cuɔk kɛ luɔk. Wec gua̱a̱r ɛn duec yɛ tuɔk ce̱tkɛ gaat yɛ nɛy ti naath. Ɛn wäth nɛy kɛ ama nɛy yɛ tɔ̱ yɛ nɛy yɛ tɔ̱ cɛ rɔ jɛ ma tɔ̱ bɛ cäŋ bɛ tuɔk. Yɛn ciɛ nyɛ ruɔk kɔn gaat ni yɛn bia bä bia luɔc ni rum. Ca mɛ liŋ i̱ cɛ kɛ cɔr mi buɔth cɔr kɛ duɔ̱ny mi kap duɔ̱ny kɛ ram mi bɛ ciɛlɛ. Tɔ̱tɔ̱ tëë ca ben cɔw kɛ ŋuɔ̱t ti ba ben but kɛ ben kua̱rä bä thil mi pär kɛ ɣä bi wä cu gɔaa palɛ wa kɔn nɛy ti naath. Banɛ na cu ŋi̱i̱c kɛ ciaŋ luth ɛn ŋäth ɛn Nuäär in da̱k a pa̱rä mi gɔaa bi gat cu bar thil wi̱c dɔɔr. Yɛn ciɛ nyɛ ɣɔɔ bia cu bath bia path bia path bia path kɛ ram wä. An thuɔ̱r malɛ, kar an thuɔ̱r malɛ la lo̱l nɛn bi luɔcdiɛn gɔaa. Thurabun Panal, Thurabun Panal, Bur Ocean Muäär, ciaŋdan bɛ lɔth ti ma kulua. Mɛ bath mi cekdun jiäk, cuɔrɛ bath, cuɔrɛ bath kɛ cieŋ gan ɣä gɛmɛ ku. Cuɔl cieŋ päl baaŋ bi kɔc kɔn lɔar bi gaat kɔn na baaŋ. Muc kɔc an mi gɛc ɛ päl bia wä nyɛɛn. Cuɔl päl gan muɔ̱ɔ̱n ni ɛn täämɛ bɛ räth mä guut. Thok naath bi tëëk ɛn thuk cieŋ bo̱o̱r bikɛ pa̱a̱r ɛ yɛ. Kar ɛn thuɔ̱r malɛ, kar ɛn bul malɛ la lo̱l ɛ nɛn ɛ bi luɔcdiɛn gɔaa. Cuɔl bul päl naath, cuɔl bul päl naath, ɛ bul rɔ cieŋ nuäär. Ciaaŋdan bɛ lɔth ni ma gulwa. Ŋuɔ̱k a bath ni tëkdun jiäk. Cuɔr a bath, cuɔr a bath kɛ cieŋ ŋa̱n lä gɛ̈m ɔ kuuc. Cuɔr cieŋ päl baŋ bi pay kɔn a lɔar bi gat kɔn a na baŋ. Muc buɔthdan mi wiac a päl bia wä niän. Cuɔr päl ka nuäär ni ɛn täämɛ bɛ räth ma guut. Thok naan bi tëk ɛn thuc ɛn bo̱o̱r bi pa̱a̱r i̱. Karan thuɔ̱r malɛ. Karan bul malɛ. Karan thuɔ̱r malɛ la lo̱l nɛn bi lɔcdiɛn gɔaa. Cuɔr bul päl naath, cuɔr bul päl naath. A bul rɔ cieŋ nuäär. Ciaaŋdan bɛ lɔth ni ma gulwa. Ma wiaa bath bi tëkdun jiäk. Cuɔr a bath, cuɔr a bath kɛ cieŋ gan ɣä gɛ̈m ɣä ku. Cuɔr a cieŋ päl baŋ bi pay kɔn a lɔar bi gat kɔn a na baŋ. Muc puɔ̱nydan mi wiac a päl bia wä niän. Cuɔr a päl gan nuäär ni ɛn täämɛ bɛ räth ma guut. Thok naath bi tëk ɛn thuc ɛn bo̱o̱r bi pa̱a̱r i̱. Kar yi kuɔr a wi̱i̱. Kar yi bo̱o̱th a wi̱i̱. Tëë ci wä cɛ wi̱i̱ kä duŋ dɔ̱ŋ ŋuan ya kɔn ŋäc baŋ. Rol cieŋ nuäär. Mun wi̱i̱ Kuoth lɛy. Kɛ pär a duɔɔr i̱ kɛl rum cɛ wec gal i̱ ral. Tha̱a̱ŋ jiath li̱eec ni rol diaal cɛ wi̱i̱ ti ba lɔɔk. Ca rum ni bi luäŋ kä gat män diaal ciɛ bä tɔŋ. Kar yi kuäär a wi̱i̱. Ci bo̱o̱th a wi̱i̱ dee ci wä cɛ wi̱i̱ kä duŋ dɔ̱ŋ ŋuan ya kɔn ŋäc baŋ. Rol cieŋ nuäär. Mun wi̱i̱ Kuoth lɛy. Cɛ pär a duɔɔr i̱ kɛl rum cɛ wec gal i̱ ral. Tha̱a̱ŋ jiath li̱eec ni rol diaal cɛ wi̱i̱ ti ba lɔɔk. Ca rum ni bi luäŋ kä gat män diaal ciɛ bä tɔŋ. Kar yi bo̱o̱th a wi̱i̱. Ci kuäär a wi̱i̱ dee ci wä cɛ wi̱i̱ kä duŋ dɔ̱ŋ ŋuan ya kɔn ŋäc baŋ. Rol cieŋ nuäär. Mun wi̱i̱ Kuoth lɛy. Cɛ pär a duɔɔr i̱ kɛl rum cɛ wec gal i̱ ral. Tha̱a̱ŋ jiath li̱eec ni rol diaal cɛ wi̱i̱ ti ba lɔɔk. Ca rum ni bi luäŋ kä gat män diaal ciɛ bä tɔŋ. Kar yi cäŋ wëë liɛt. Kar yi cäŋ wëë liɛt. Ci cäŋ wëë naar ɛ kuɔk kɛ jɛ naath kɛ lo̱k tha̱a̱ŋkiɛn ɛ. La la ni wee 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 la kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. Kɛ ŋa̱c lakin ŋɛm bat, lakin ŋɛm bat. Cäŋ i̱ nu päl ŋɔaŋ a bia thola. Kar yi cäŋ wëë liɛt. Ci cäŋ wëë nyuɔ̱ɔ̱n ɛ kuɔk kɛ jɛ naath kɛ lo̱k tha̱a̱ŋkiɛn ɛ. La la ni wee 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 la kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. Cɛ ŋa̱c lakin ŋɛm bat, lakin ŋɛm bat. Cäŋ i̱ nu päl ŋɔaŋ a bia thola. Kar yi cäŋ wëë liɛt. Ci cäŋ wëë nyuɔ̱ɔ̱n ɛ kuɔk kɛ jɛ naath kɛ lo̱k tha̱a̱ŋkiɛn ɛ. La la ni wee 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 la kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. Cɛ ŋa̱c lakin ŋɛm bat, lakin ŋɛm bat. Cäŋ i̱ nu päl ŋɔaŋ a bia thola. La lar kɛ ni wee yɛ bä luc wi̱i̱da. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. La lar kɛ ni wee yɛ bä luc munda. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. La lar kɛ ni wee yɛ bä luc wi̱i̱da. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. La lar kɛ ni wee yɛ bä luc rola. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. Cɛ ŋa̱c lakin ŋɛm bat, lakin ŋɛm bat. Cäŋ i̱ nu päl ŋɔaŋ a bia thola. La lar kɛ ni wee yɛ bä luc wi̱i̱da. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. La lar kɛ ni wee yɛ bä luc wi̱i̱da. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. La lar kɛ ni wee yɛ bä luc dhɔra. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. Cɛ ŋa̱c lakin ŋɛm bat, lakin ŋɛm bat. Cäŋ i̱ nu päl ŋɔaŋ a bia thola. Bikɛ buay ba wee cɔl i̱ dulɛ, dulɛ mɔ kɛ pany ni wee kani. Jɛn cuɛ jal kɛ wee gök jal kɛ ɣɔn. Jɛn cuɛ jal kɛ lukɛ gök diaal ti ɣɔnɛ mɛ ca bay cualɛ jiö tɛrɛ gɔlɛ ni luaatu kɛ cualɛ jiö cɛ bay ni wee kani. Ŋut ɛ jal kanɛ pɛlɛ cuɛ ŋɔaŋ a ba cop kɛ ciɛŋ mi di̱i̱t mi ci dɔŋ alɔŋ rɛy pɛn tiɛw mi cual ni nyɛ guɛc in guam bɔ. Cuɛ jiö tam mi ci jow rɛy dhuaarä. Jop te cä go̱o̱r cä ŋɔ̱ŋ. Ŋut ɛ jal känɛ pɛlɛ. Kari ŋut ɛ jal känɛ pɛlɛ cuɛ ŋɔaŋ a bɛ cop kɛ ciɛŋ mɛ di̱i̱t mi ci dɔŋ alɔŋ rɛy pɛn tiɛw mi cɔl inyɛ guɛc in guam bɔ. Cuɛ jiö ɛn tam mi ci jow rɛy dhuaarä. Jop ta ca go̱o̱r ca ŋɔ̱ŋ. Ci nyɛ guɛc jiö ɛŋu ŋɔ̱ŋ inath kɛ go̱o̱r ɛmɔ kɛ tëë ji̱ lo̱w lat jɔr duac. Cieŋ ruacdä dul ɛmɔ thɛriɛ piny gɔaa. Jop kɛ thi̱n cu wä gɔaa dɔŋ. Jop kɛ biɛ cäŋ ni puɔ̱nydä. Kinyɛ guɛc jiö ɛŋu ŋɔ̱ŋ inath kɛ go̱o̱r ɛmɔ kɛ tëë ji̱ lo̱w lat jɔr duac liŋ ruacdä. Dul ɛmɔ thɛriɛ piny agɔaa jop ɛ thi̱n cu wä gɔaa dɔŋ. Jop kɛ biɛ cäŋ ni puɔ̱nydä. Lat jɔr ɛ jɛn kun nyɛ guɛc wee dhɔrɛ wee ɣɔw kɛ no̱o̱ŋ kuenɛ nyɛ guɛc cɛ riɛk kɛ ɣöö di̱tɛ. Kuenɛ jɛ bam mi kui̱ ɣɔw. Thilɛ mi kueerɛ puɔ̱nydɛ. Lat cɔrɛ jɛn kun nyɛ guɛc wee dhɔrɛ wee ɣɔw kɛ nɔŋ kuenɛ nyɛ guɛc cɛ riɛk kɛ ɣöö di̱tɛ. Kuenɛ jɛ bam mi kui̱ ɣɔw. Thilɛ mi kueerɛ puɔ̱nydɛ. Mëë cɛ kuën kä cɛ dhulɛ cu ruac tuɔɔk cu gua̱n wal in da̱a̱n duɔr cäp. Cuɛ ku wee run waŋ ɛmɛ i̱ ca ɣɔk bɛ luny gaar bä ɣɔk ku lo̱c ku man ni thiaŋ kɛ ruacdɛ. My beautiful land, Gambela. My beautiful people. I'm into you more than anything. What me say? Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 Well, I say, my beautiful Gambela. When I wakes up at morning, I used to go to swim in Baro River, full of mangoes and trees alongside of the river. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We are five tribes, but no I know that we are fast Tripoli. So this is big love we chose to one another. So let's keep the love in that way forever and ever. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 Langsa Production Zero. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources like benzene and water, gold mine and wildlife. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We are five in tribe, but one in spirit. Let's keep the love in our beautiful land, Gambela. What is that? Tut Lam Music, Zayla Production Zero.